langweilig. Ach gut, wie du meinst. Ich habe hier noch einen Brief für dich. Aus Shires Hollow. Kein Problem. Was ist das? Bin ich etwa der Hirntransformationseffekt, der in Kapitel 17 beschrieben wird? Oh, mein Schönheitsfleck leuchtet. Mein Schönheitsfleck leuchtet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be a fo la ali bee ye juma mubarak. Fatima, n lafita i ye tele talaa dumandi. Ja, du wusstest es, ja? Okay. Okay. Papa? Ja? Kann ich bitte iPhone zu lesen? Ha? Kann ich iPhone lesen? Kann ich was? Mama sagt, kann ich Eis, wenn du redest? Ein Eis. Fatima si maakoyi noo le, yaa. N be a fo la ali bee ye juma mubarak. N lafita just diyaamundi ne ke la rek. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia la kiiti dulaalu la kuwolu la, kuwo meŋ be taa kaŋ Gambia kono bii. But janniŋ n be feŋ ke la wo la doroŋ, n lafita just short topic ke la meŋ ye a loŋ ko a keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka a fo n ye ko i Dabo misilimeyaa diinoo to. Hee, also, Gambia. Astagfirullah. Ɲiŋ mu kuu le ti, a be taa baadiŋ ustaasoolu le yaa. Ɲiŋ ustaas kiliŋ kiliŋ mennu ye a loŋ ko i ye a miira itelu le taa mu diinoo ti. Hey, i ka taa meŋ. Taa sii niŋ Fatima pareeta i ye a fenke. You know, n lafita diyaamu la injustice meŋ be Gambia. But short video, short topic, n lafita wo le ke la ɲiŋ ustaasoolu la. Mennu ye a loŋ ko i ka a fo n ye ko ŋa n daa bo diina kuwo to. There are, after ŋa safeeroo ke, ustaas jamaalu funtita ne, you know. Yes, Ibi Touré, Juma Mubarak, Juma Mubarak, boy. So, ustaasoo diŋ doolu funtita naŋ, n te a fo la ustaasoolu de, ɲiŋ maasallaawo dindiŋo ne. Because ite doolu be jee, 1994, surtout la ɲiŋ ko Kadi Sane, Muna Sane kundankoo la, ate le Ramadana kuu le loŋ baŋ. Wolu ŋa video doolu juubee ko Sane kundankoo loŋ, you know, a keemaa mu maani kundankoo le ti. A taata a ka a keemaa ye ko sunkaroo loota le, wo keta kewo bala tanoo ti. Kewo ɲiŋ maani kundankoo le ti, a ka a keemaa ye, a ka a la musoo ye, a musu mu Sane kundankoo le ti. Neene, n ko i ye sii. N ko i ye ne niŋ Fatima pareeta i ye a be a funki la ne. So, a la musoo mu Sane kunda, Sane kunda musoo ɲiŋ. A ko maani kundankoo kewo ɲiŋ ye ko, a ka a ye ko sunkaroo hayina, wo keta kewo bala tanoo ti. A ko in fact, a ye musoo ɲiŋ bula le. Because wo maŋ ate buuɲaa. Ɲiŋ maani kundankoolu niŋ Sane kunda, billahi la kuwo jaakaloo le warata. Neene, ite bo la teŋ baŋ? Anyway, n lafita diyaamu la meŋ na doroŋ, just short. Neene, ite bo la moo disturb la baŋ? Fatima, taa ice cream kindi a ye naŋ baŋ. So, you know, a ko a ye a la musoo bula, muŋ ne ye a ke na wo ka ate ko, maani kundankoo ɲiŋ, a ko a ye a la musoo bula le, muŋ ne ye a tinna. Yes, Mister Fati, Ramadan Mubarak. You know, so a ko a la musoo, muŋ ne ye a ke na a la musoo ka a ye ko sunkaroo fele. A ko ate naafuloo meŋ bondi wo kunna, wo naafuloo la wo, ate naafuloo meŋ joo wo kunna, a ye bataa meŋ ke ɲiŋ Sane kunda musoo ɲiniŋo na. Wo maŋ naa ate horoma, a maŋ a buuɲaa fo wo ka naa a fo ate ko sunkaroo fele. Karoo loota le. Hey, n ko i ye taa i ye fenkoo jindi a ye, Fatima. A woto a ye. Ite la ice landi noo la baŋ, i ye a woto a ye baŋ. So, i ye a je le. Anyway, just n lafita short diyaamoo meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ustaasoolu ti. A maŋ ke ustaasoolu bee ti de. Ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ ke komeŋ ko Ala jiita itelu le la kordaalu kono, walla Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a jiita i la kaabiiloo le kono, walla a bota i la kordaalu le kono. You know? Yes, Fode, n kay Ustaz, Ustaz, n be i kontoŋ na. Fatima, i ɲaa le madama. Papa, a fo Nene, Nene bi jee kaŋ, be ɲiŋ muta kaŋ na. I ye a la ice water le baŋ? Be woto kaŋ, aniŋ Nene be jee kaŋ be domoroo ke. Saayiŋ a be mich einfach mit Absicht lipa. Nene, ŋa a fo i ye ne ka moolu lipa. M maŋ a fo i ye ko i fata liparoo. I lafita ŋa taa i soroŋ buŋo kono. I la ice cika i ye a domo. So, you know, komeŋ ŋa safeeroo le ke, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ misilimeyaa la karoo la. Ustaasindiŋ jamaa be jee, n faŋ si a fo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ kili sunniyaa la, i ko ŋa bo diinoo la, i ko ŋa fata diinoo la, ŋa n ɲaatiliŋ politikoo bala. Komeŋ n lafita short topic ke la wolu le la kuwo la. Ka a ɲitandi i la ko, diinoo ɲiŋ, wo moo te duniyaa faanaa kaŋ koto. Duniyaa bee le mu de. A maŋ hani ke komeŋ ko Gambia dammaa, nte hani diyaamu la itelu la de. N be duniyaa bee le ma. Moo le maŋ right soto ka a fo nte Essa Jawo la ko i ye daa bo diinoo kono. Parce que nte baa mu, nte mu misilimoo le ti, hani a ye a tara n na moo te misilimoo ti, bari dimoo n declare as a Muslim. Jumaa le right soto nte wo misilimeyaa kono? Nobody. So, atolu mennu ye a loŋ ko ali ye ali faŋ ke sunniyaalu ti, ali ye a miira ko Ala jiita ali la kordaalu le kono, fo Ala bota ali la kaabiiloolu le kono, fo Ala duŋ, a bota ali niŋ Ala, Ala ye atelu le kotoomaalu ke nabiyomoolu ti, n na haaji te jee. But as far as diinoo is concerned, nobody, atelu kono nobody maŋ right soto ye a fo nte Essa Jawo la ko i ye daa bo diinoo la kuwo to. Because niŋ i ye wo foloo foloo juubee ka a fo misilimoo ye ko i ye daa bo diinoo la kuwo to, wo maarii Ala la londoo cross baŋ, mu moo ignorant siifaa le mu. Yes, Bakso, Bakso i niŋ baara. Mu moo siifaa le mu, wo maarii faŋo maŋ a la diinoo loŋ, a maŋ diinoo ɲiŋ faham, a bada ate ye fayaa kono le doroŋ, a ka biriŋ a maarii taata a ye hadiisindiŋolu tanka doroŋ, a ye Kuraani kulu kuntundiŋolu tanka doroŋ, a ka naa i ka i ye booraalu bula, i ka lafi la ɲita la moolu la ko itelu le taa mu diinoo ti. Atolu mennu be ali faŋ ke kaŋ ko niŋ moolu ye diinoo maa, ali ye ali faŋ kilindi naŋ ko ali niŋ Ala bota kaabiila kiliŋ ne, n be atelu le ma. Nobody. Moo wo moo i ko Essa Jawo la koteke, i daa bondi diinoo to, i ye i ɲaatiliŋ politikoo la. Baawo politikoo maŋ ke diina ti. I mu misilime diŋo ti ɲaameŋ, nte fanaŋ mu misilime diŋo ti wo ɲaa le. Moo wo moo ye a fo n ye ko i daa bo diinoo to, i ye i ɲaatiliŋ la politikoo la, n be i maarii daa fara la le. Yes. N be i maarii daa fara la tak fo a ye bula i janna. Because ɲiŋ diinoo, moo bee le taa mu. Baawo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye meŋ fo a ye ko, "Ma kana Muhammad aba ahadikum min rijalikum, walakin khatamun nabi." Kiilaa maŋ ke moo baa ti, a maŋ ke moo faa ti, a maŋ ke moo fulaŋ ti, bari a ye a kii naŋ a la mantoo bee le kaŋ, nte dunta Kiilaa la wo mantoolu le kono, sallallahu alayhi wa sallam. Ite ye muŋ audacity le soto, nte ye diyaamu diinoo la, ite ka a fo nte ye ko, "I'm ignorant about my deen, I should shut up my mouth," i ka a muta ko diinoo jiita ite le faa kaŋ, walla diinoo jiita ite le baa kaŋ, walla a jiita ite la kaabiiloo kono. N be atelu sunniya dindiŋolu le ma de, mennu ye a loŋ ko ali be Facebook, ali maŋ ali la diinoo loŋ, ali maŋ ali janaaba kuuɲaalu faŋo loŋ, niŋ moolu ye i daa yele diinoo la kuwo la doroŋ, ali ka a muta ko bii le doroŋ Jibril bota naŋ kiilaayaa, Jibril bota Ala subhanahu wa taala ye Jibril kii atelu le kaŋ naŋ saayiŋ saayiŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la jiyo aniŋ saayiŋ teema, a la hijiratoo, Kiilaa la beloo niŋ saayiŋ teema. Hijiratoo, n be sanji 1000, sanji 400, sanji 42, doolu ko sanji 43. Diinoo ɲiŋ be taama kaŋ. Atelu maŋ hanta, diinoo ɲiŋ be taama kaŋ. Kuraanoo meŋ be jiita nuŋ, wo Kuraani kiliŋo le be taa kaŋ. Kiilaa la wo hadiisoo meŋ be tamba kaŋ nuŋ, wo hadiisi kiliŋo le be taa kaŋ hani saayiŋ. Ye, ite maŋ hani sanji 20 sii. Ite maŋ hani tambi sanji 30 la. Ite ka a fo moolu ye ko ali ali daa bo diinoo to, ali ye ali ɲaatiliŋ politikoo la. Fo politikoo mu jumaa la diinoo ti? Ite baa ye i wuluu misilimeyaa kono ɲaameŋ, nte baa niŋ n faa ye n wuluu misilimeyaa kono wo ɲaa le. I ye n londindi diinoo la wo ɲaa le. So ite ye Kuraanoo tanka, walla ko ite ye hadiisoolu le loŋ, walla ite ye Arabu kaŋo ne moyi, ka a fo moolu ye ko ali ali daa bo diinoo koto. Ite ɲoŋ jaahiloo le be keeriŋ. Misilime diŋo meŋ ye a loŋ ko ite niŋ a bee misilime. Ali bee ka sali alimaami kiliŋo le kooma. Ali bee ka taa jaameŋ kiliŋo le to. Ali ka a fo moolu ye ko ali ali daa bondi diinoo kono. I ka a munta ko diinoo ali ye a keetaa ali faaɲoolu le bulu baŋ? Kuraanoo jiita, Ala ye atelu le too fo Kuraanoo kono baŋ ko kaari, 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 atelu le taa mu Kuraanoo ti, ali diyaamu a la kuwo la. Moo wo moo i mu kiilaa la mantoolu ti. Moo wo moo i mu kiilaa la umma le ti. Ite daa be wo misilimeyaa diinoo kono le. Tooɲaa, Ala ye a fo n ye ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye a je ko atelu lonnaalu, atelu ka a fo moolu ye ko, i ko al ulama warasatul anbiya. Lonnaalu, wolu le mu nabiyomoolu joosaayoo ti. Bari a maŋ ke atelu lonnaa siifaalu ti de. Atelu dindiŋ naafikoolu mennu ye a loŋ ko ali ye ali faŋ ke sunniyaalu ti. Hani ali jiita Talinding Arabic School grade 9 le, ali ye ali faŋ ke moolu kunna ko Alkuraanoo jiita ali ɲaa la le. Ali mu muŋ hadamadiŋ siifaalu le ti? Moo wo moo ye a fo n ye koteke Essa Jawu la i daa bondi diinoo to, i ye i ɲaatiliŋ politikoo la. Fo politikoo wo le mu nte la religious ti? Politikoo wo le mu n na religious ti baŋ? Atelu moo haasidoolu, moolu be kumoo fo la ali ye, ali ye diinoo bee cika, ali ye a bee duŋ ɲoo kono. N ko, Kuraanoo, misilimoo bee be looriŋ Kuraanoo le nooma. Niŋ a bota Kuraanoo la, wo le mu sunnatu rasul sallallahu, wo le mu kiilaa la hadiisoolu ti. Wo maŋ feŋ wo feŋ haraamuyandi Kuraanoo kono, i maŋ feŋ wo feŋ fo jee a haraamuta le, ite maŋ wo audacity soto. Hani nabiyomoolu mennu ye a loŋ ko Ala le ye i kii n ɲe naŋ, wolu te feŋ haraamuyandi noo la, Ala maŋ meŋ haraamuyandi soko ite hadamadiŋ, ite dindiŋ korotoo. I maŋ hani feŋ ne loŋ i la baluwo kono. Bari ko ite Araabu kaŋo moyi, i ka a fo moolu ye ko ali ali daa bondi diinoo kono. Fo ite le baa niŋ i faa taa mu diinoo ti baŋ? N be i ɲininkaa kaŋ ne de. Kuraanoo, wo la kiilaa, a bota ali la kaabiiloo le kono baŋ? Hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ala ye meŋ fo a ye ne ko a ko a ye, wa ma arsalnaka illa bashiran wa nazira. N maŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ite Muhammadu, n maŋ i kii feŋ na, niŋ a maŋ ke ka moolu taa le ka i kontaanindi aniŋ ka i bo filibanteeyaa to. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, wo ye moolu kili naŋ diinoo kaŋ, a ye moolu neenee diinoo kaŋ. Ite ka naa, ite be i faŋ ke kaŋ, i buka moo mennu balundi, i buka i daa ɲiniŋ, i taa maŋ ke diina ti, i taa maŋ ke Kuraanoo ti, Kuraanoo te i la kaabiila taa ti. Kuraanoo mu ummatul muslimu bee le taa mu Kuraanoo ti. Ite ka a fo moolu ye ko i daa bondi diinoo to. I ye a loŋ jaahili maŋ tambi ite la, misilime diŋo meŋ ye a loŋ ko i ka funti naŋ, i ka a fo i ɲoo misilime diŋo ye ko, i ɲaatiliŋ politikoo la, walla i ɲaatiliŋ duniyaa kuwo la, i ye i daa bondi alkiyaama kuwo to. Muŋ moo siifaa le mu ite ti? Ite faŋo, ite ɲoŋ misilime naafikoo te ke. Nte ka n be n na suŋo na, n be sali kaŋ. N ko, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ kendiŋo ye a ɲininkaa ko, muŋ ne mu ka ke misilimoo ti? A ko a ye ko, moo meŋ laata ko Ala sotota. Kalimatu shahada, wo le mu la ilaha illallah. Moo meŋ sonta ko Ala sotota, maarii wo maarii maŋ soto niŋ a maŋ ke ate Ala le ti. Wa iqamu salat, i ye saloo londi. Wa ita'i zakati, i ye jakoo bo. Wa sawmu ramadana, i ye sunkaroo suŋ. Wa hajjil bayti, i ye taa hijjoo la liman. Bari wo hijjoo fanaŋ be moo le, liman istata'a ilayhi sabila. Moo meŋ ye a semboo soto noo. Moo meŋ ye a naafuloo soto noo. Wo hijjoo faralayaata wo le kaŋ. A ko moo wo moo laata ɲiŋ na, moo wo moo ye ɲiŋ timbandi doroŋ, ite mu misilimoo le ti. Bari wo banta le, i be feŋ wo feŋ ke kaŋ, wo la kiitoo ɲiŋ, wo be Ala subhanahu wa taala le bulu. Wo be Ala subhanahu wa taala le bulu. Bari ite maŋ feŋ loŋ, ite ye Araabu kaŋo ne moyi, ko ite ka Kuraani kuntoolu le fo, walla i ka hadiisoolu le fo, i ka a fo misilime diŋolu ye ko ali ali daa bo diinoo to. Ite mu hadamadiŋ siifaa le ti. Kiilaa ye moolu kili naŋ diinoo kaŋ. Nabiyomoo feŋ wo feŋ bee tambita, i bee ye moolu kili naŋ diinoo le kaŋ. I bee ye moolu kili ka taa jumaa le kaŋ, wo le mu Ala subhanahu wa taala ti. Bari ite ka a fo misilime diŋo ye ko, i daa bo diinoo to, i ye i ɲaatiliŋ i la politikoo la. What an insult. I ka a muta ko Kuraanoo jiita itelu la koridaa kono. I ye a loŋ ali jamaa be jee, niŋ Ala maŋ ali mantaa beŋ, ali be disappoint la alikiyaama le. I ye a loŋ alikiyaama, Ala maŋ ke moo la wulu ti niŋ i be a sundi la moolu la. I ye a fo a ye ko kaari fele. Ate mansa tallaa huwa fa'alu lima yuridu. Ate ka kuu le ke meŋ diyaata a ye. Moo wo moo laata Ala la, wo niŋ a niŋ moolu be meŋ ke la ɲoo teema, wo be a niŋ mansa tallaa le teema. Wo te atelu la haaji ti, ali baalu la haaji te, ali faalu la haaji te, atolu mennu ye ali faŋ ke ko atelu le taa mu Ala ti, ali la haaji te. Ali buka malu. Ite ka a fo misilime diŋo ye ko, haa, i ye a loŋ, fo atelu ye a miira ko i la taa Arab school to, walla i la taa Kuraanoo karaŋo la, ite le, wo le ye ite pure, wo le ye diinoo ke i taa ti baŋ? Walla wo le ye diinoo ke i baamaa taa ti baŋ, wo le ye diinoo ke i faamaa taa ti baŋ? I ye a loŋ niŋ hadamadiŋo maŋ karaŋ, hadamadiŋo ignorance ta, i ye a loŋ ka karaŋ aniŋ ka hakkiloo soto i te kiliŋ ti. Hadamadiŋo meŋ karanta, aniŋ hadamadiŋo meŋ ye hakkiloo soto i te kiliŋ ti de. Wo le ye a tinna hani Ala subhanahu wa taala niŋ a be diyaamoo la, a ka a fo le ko la'allakum ta'qilun, la'allakum tatafakkarun, la'allakum, ɲaadi. Tuma doo baato ali si hakkiloo soto, tuma doo baato ali si ke miiralilaalu ti, tuma doo baato ali si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye hakkili ɲimmaa soto. Bari Ala buka a fo moolu ye tuma doo baato ali si ke karannaalu ti. Baawo doo karanta, a maŋ hakkiloo soto. Wo le siyaata atelu bii dindiŋolu kundaa, atelu mennu ye a loŋ ko ali doolu be jee 18 years, 19 years, niŋ ali ye ali faŋ booraa bula ko ali ye Araabu kaŋo ne moyi doroŋ. Araabu kaŋo maŋ ke feŋ ti. Niŋ a ye a tara ko Araabu kaŋo be moo tankandi la dimbaa ma, Aba Jahali ɲolu ti taa dimbaa kono. Wolu duŋ niŋ kiilaa denta le, kiilaa ye i konotoolu le moyi ti sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa bota Aba Jahali ɲolu le bala. Moo si a fo misilime diŋo ye, i daa bondi diinoo kono. I ka a muta ko diinoo mu i faataa le ti. I ka a muta diinoo jiita atelu le la kaabiiloo kono. Niŋ i ye meŋ maa doroŋ, mais atelu faŋo ne, i ye a loŋ muŋ ne nte jaakali atelu la. Atelu sunniya dindiŋo mennu ye a loŋ ko, ali ye ali faŋ ke ko moo maŋ ɲaŋ ka diyaamu diinoo la niŋ a maŋ ke atelu le ti. Atelu tuma jumaa le mu Ala ko ali ye ko moo maŋ ɲaŋ diyaamu la diinoo la niŋ a maŋ ke atelu le ti? Ali wo fo n ye. Hey, niŋ i lafita ko Ala ye i sara, taa moolu ɲiniŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ laa Ala la, mennu ye a loŋ ko i te diina kuwo to, mennu ye a loŋ ko i be kuu kuruŋ kewolu la, ali ye i dundi naŋ diinoo kono, ali ye i bondi wo kuu kuruŋ kono, ali ye i dundi naŋ Ala la diinoo kono. Wo le ye nafaa soto diina, i be bulariŋ misilimoolu la. Ite le be a fo la, jumaa le mu misilimoo ti, jumaa le maŋ ke misilimoo ti? Ite le mu Ala ti baŋ? Hani Ala subhanahu wa taala, Ala meŋ ye ntelu daa. Neene, niŋ ŋa i je Aissata la kotenke, m be kuu kele la, i be a loŋ na le. Ala subhanahu wa taala meŋ ye ntelu daa, a ye muŋ ne fo n ye ko, inna Allaha yaghfiru zunuba kullu illa sirik. Ate Ala subhanahu wa taala, a si junuboo bee kafari noo le niŋ a maŋ ke fulankafoo le ti, ate Ala subhanahu wa taala ma. Aduŋ wo le ye a tinna ko, Nabilayi Yakub, a diŋolu ye muŋ ne fo a ye, Israyilyankoolu, a ko i ye ne ko, fala tamutunna illa antum muslimuna. Ali kana faa ali maŋ tara misilimeyaa siloo kaŋ. Woto niŋ adamadiŋo laata ko Ala sotota le, a be sali kaŋ, a be suŋ kaŋ, ite ka naa wolu kili hani saayiŋ ko kaafiroolu le mu i ti. I ka wolu kili hani saayiŋ ko wolu ye i daa bondi diinoo to, ite faŋo ne ɲanta i faŋ na diinoo koroosi la. Ali jamaa be jee, wallahi, ali be diinoo, atelu ye a muta diinoo mu meŋ ti, diinoo maŋ ke wo ti de. Baawo hani ali la kitaaboolu i ka a fo moolu ye ne ko, kuu ke diinoo to i ye meŋ noo jee, meŋ koyita i ma. Bari ite misilime diŋ, ite ali juubee, wo le ye a tinna ko most of you people, you are nothing apart from useless people. Ali i koroosi de. Niŋ i ye a je ko, wo le ye a tinna ko Gambia, ali ŋa n na education system o faliŋ. This Arabic school education system, niŋ m maŋ a faliŋ, a be labaŋ na boo ka haraamuyaa le dundi la n na bankoo kaŋ. Because i ye a loŋ muŋ ne keta, most of them, they graduate from schools, they have nothing to do. So i bee ye i faŋ kili saayiŋ ko itelu mu diinoo jihadilaalu le ti. Jihadoo mu meŋ ti, kuma kendoo fo moolu ye, wo le mu jihadoo ti. Bari jihadoo forcément maŋ soto kotenke, biriŋ Ala subhanahu wa taala a ko kiilaa ye temboo meŋ na, yawma akmaltu lakum dinakum. Bii le ŋa i la diinoo timmandi i ye. Ali la Kuraanoo meŋ ye a loŋ ko misilimoo bee denta a la, a be safeeriŋ a kono a ko, la ikraha fi dini. Forcé te diinoo kono kotenke de. Ali be ali faŋ ke kaŋ, ali ko atelu be jihadoo le la. Jihadoo maŋ tanbi ɲiŋ na ka kuu kendoo fo moolu ye. Neene, muŋ ne keta? Ali bee ye le soto. N lafita ali ye de, walla ŋa tele faa le taa buŋ kono. Nein. I ye ice fula domo, Neene. Das macht Erkältung, okay? Nicht jetzt, vielleicht später, aber jetzt nicht mehr. Aber ich sag nein. Neene, shoo. Ich sag Schluss. Aber Papa sagt Schluss, keine Eis mehr. Okay? Acha. Buŋ kono. Sorry, n ka ye dindiŋolu, you know, i ye a loŋ sometimes niŋ itelu be siiriŋ i ka tu le distract la le, you know. So, i ye a je le. Kuraanoo, forciri te Kuraanoo kono de. Diinoo maŋ ke forciri kuu ti de. Diinoo maŋ ke force kuu ti. I maŋ ɲaŋ musilimoo be temboo meŋ to bii, ali taa moolu ɲiniŋ mennu maŋ laa Ala la. Ali taa moolu ɲiniŋ mennu te diinoo kono, ali ye i saba naŋ, ali ye i naatindi diinoo kono. Bari ali fata moolu ma, niŋ ali te kawandoo ke noo la, ali ye daŋ ali la wo kawandoo la. Bari moo wo moo ye diinoo la kuwo maa a daa la, misilime diŋo ne mu. Moo wo moo, hani mennu maŋ ke misilimoo ti, ye right soto ka diyaamu diinoo la kuwo la, sako mennu ye a loŋ ko misilime diŋolu le mu. Ali be funti la naŋ, niŋ moo wo moo diyaamuta, haa, ali jamfa diinoo la. I ye a loŋ Gambiyanoolu, ntelu faŋolu jamaa be jee, ali ŋa naafikiyaa bula. Ite ka i faŋ neni le, it's an insult. Ite misilime diŋo, niŋ moolu diyaamuta misilimeyaa kuwo la doroŋ, i ko i ye ko ali jamfa misilimeyaa kuwo la, ali kana diyaamu a la. Muŋ naafikiyaa le mu wo ti? Muŋ naafikiyaa le mu wo ti? Moo wo moo ko nte Essa Jawu la, i koteke, i daa bondi diinoo kono. M be kuma siifaa fo la, i be faa la le, i maŋ ɲina a la. I miira i la alikiyaama la, i miira i la kaburoo la, kana i miira Essa Jawu la taa la. Dimoo Essa Jawu la mu misilimoo le ti, a ka a la sali waati luuloolu sali, a ka sunkaroo suŋ, a ka jakoo bo. Wo le be n niŋ Ala teema. Wo too banta la, wo te ite kaŋ. Wo be nte niŋ Ala le teema. Ŋa feŋ wo feŋ ke, a be n niŋ Ala le teema. Ate, i la haaji te jee. Atelu dindiŋ korotoolu, ali be social media. Niŋ i ye a je n ko Gambia, wallahi Mansa Kunda, it is right time ŋa kuntu ɲiŋ kuwo ɲaato. Ɲiŋ dindiŋolu jamaa be jee, muŋ ne keta i jiita karambuŋolu to le? I maŋ dookuu soto koteke. I bee useless maa be siiriŋ Gambia kono. I ko itelu be muŋ ne la? I be diina keloo le la. Atelu ye a tara diinoo loota Gambia. Atelu ye a tara moolu be misilimeyaa kono. Ali ye ali baalu tara misilimeyaa kono. Ali ye ali faalu tara misilimeyaa kono. Atelu ko ali be ali fansuŋ kuwolu naatindi la, ko impose wolu kaŋ, ka moolu ke diyaakuyaa ti atelu lafita ɲaameŋ na. Who are you people? Jomaa le mu atelu ti? Niŋ i lafita jihadoo ke la, jihadi maŋ tambi ɲiŋ na ka moolu kata, i be yaayi la, i be moolu kawandi la, i ye kuma kendoo fo moolu ye. Jihadoo maŋ tambi ɲiŋ na i ye taa i ye fuwaaroolu balundi. Jihadoo maŋ tambi ɲiŋ na i ye taa i ye dindiŋolu karandi diinoo la. Bari ite te jihadoo ke la, i te taa moolu nooma ka i bondi kirisitiyaniyaa kono, ka i naati misilimeyaa kono. I te taa moolu convince la ka i bondi Ahmadiyaa kono, ka i naati misilimeyaa kono. I te taa moolu convince la ka i bondi unbelieving kono, ka i naatindi diinoo kono. Bari ite ko i be looriŋ misilimoolu le nooma, misilimoo mennu ye a loŋ ko i be sali waati luuloo sali kaŋ, i laata Kuraanoo la, i laata hadiisoo la, wo bee ɲaa wo ɲaa, ite ko i ko hani saayiŋ ko i ka jihadoo ke wolu le kaŋ. Ite mu misilime siifaa le ti? Deŋ taa i la misilimeyaa koroosi. I maŋ londoo soto, i la londoo maŋ i nafaa feŋ na wayi. I la londoo ye i nafaa muŋ ne la? Ala faŋo meŋ ye ntelu daa ko, ate Ala subhanahu wa ta'ala, ate le ka yamfa, ate le mu yamfa mansoo ti. Bari a te yamfa la moolu ma mennu ye a loŋ ko i faata kaafiriyaa le kono. A te yamfa la moolu ma mennu ye a loŋ ko i faata jalanbatoolu le kono. Woto ali taa moolu nooma mennu mu kaafiroolu ti. Bari moo meŋ laata ko Ala sotota le, i te wo kontinoo la kaafiroolu kono koteke. Kana i la jihadoo tiliŋ wo la wayi. Musilimi munaafiki. Biriŋ i be kiilaa la waatoo la, misilime naafikoolu sotota jee le. Bari i nene maŋ jihadoo tiliŋ i la. Kuraanoo naata le, a ye i identify kiilaa ye, sallallahu alaihi wasallam. Ka a fo i ko ɲiŋ munaafikoolu le ti, niŋ i naata, ali i la naafikiyaa ɲitandi i la wayi. Bari a maŋ a fo i ko ali jihadoo wulindi i kamma. Because a ye a loŋ ne ko i mu misilimoolu le ti already. Bari atelu la haajoo te feŋ ti, ali be social media, Nene, hör auf bitte. Ali la haajoo te feŋ ti, niŋ a maŋ ke doroŋ, seek kaari ko teŋ ne, seek kaari ko, ite niŋ i la seekoo bee, ali bee sumaa fuu. Ali niŋ ali la, ali be a fo la meŋ na, seek kaari ko, seek kaari ko, atelu niŋ wo be nte ɲaa koto sumaa fuu. Ali ye a loŋ jomaa, nte laata jomaa le la, wo le mu Ala subhanahu wa ta'ala ti. Nte la kuwo te ite bulu, ite te nte kiitindi la, nte niŋ ite bee, m bee be wuli la alikiyaama looluŋ na, Ala subhanahu wa ta'ala la ɲaatiliŋo na. Wo luŋ Ala maŋ moo la seekiyaa loŋ wo to de. I be i faŋ kili kaŋ jaŋ yaa seeki, i be kuma kuntaŋo fo la moolu ye. Ite ko ite mu misilimoolu, moolu be i call la duuma, i be a fo la seek kaari le ɲiŋ fo, fo m buka ali la audio lamoyi. Haa, seek kaari faŋo ko teŋ ne, ali dambawo niŋ i ye a je ali be ko wuloolu niŋ ɲankumoolu feŋ te, ali la diinoo maŋ koyi ali ma. Hey, misilimoo, niŋ i ye wo je, misilimoo. N ko mufti Jube baŋ, mufti Menga ɲolu. Haa? Wolu niŋ moolu buka problemoo soto. Even those who are not Muslim, they admire this guy. Ali ke ko moolu mennu ye a loŋ ko i ye misilimeyaa kanta. Ali ke ko moo mennu ye a loŋ, ali bula kiilaa la sinnoo nooma wayi. Kiilaa hani mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi diinoo la, wolu ye a admire le. Bari atelu arrogant mennu ye a loŋ ko ali maŋ karaŋ, ali la londi maŋ jamfa, ali te instead ali ye moolu bayi naŋ diinoo kono, ali be moolu jutundi kaŋ ɲiŋ misilimeyaa diinoo la. And then, niŋ a tara diinoo meŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ye a jindi kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam. Ka a ɲitandi a la ko misilimeyaa, Islam diinoo is one of the most tolerant religions in the whole world. M bee ŋa a loŋ ne. Those days in the, a too duŋ, Spain jaŋ to, wo time jaŋ niŋ misilimoolu la ruling le be Spain kono. Kiilaa faŋo, like ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i taata Madina, wo tumoo, Juusoolu le be jee, bari a la tolerance in the religious, wo le ye a kinna moolu, a ye moolu attractive ndi diinoo la. Bari i maŋ a je bii, ali ɲoolu le be jurumariŋ suuriyaa ɲoolu. I ka misilimoolu muta, i be i kuŋ kuntu la, i be a fo la moolu ye Allahu Akbar. I ɲoo misilimoo, i ɲoo siiɲoo, i ka a muta, i ka a kuŋ kuntu, i ka a fo moolu ye i be Allahu Akbar fo la. Boko Haram juubee, i be musu kenseŋolu muta la, i be taa i be i rape la, i be a fo la moolu ye i be diinoo keloo la. Feŋ te fo ali la ɲiŋ misinterpretation of the religious. Moo mennu ye a loŋ ko ali ɲanta diinoo attractive ndi la, komiŋ kiilaa ye a ke moolu ɲaa koto ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Bari bii, atelu niŋ ali ɲoo ne, ali taata ali ye moolu jutundi misilimeyaa diinoo la. Feŋ te fo ali jikoo le. Nte fo kaari mu sunna le ti, kaari mu wahabiya le ti, kaari mu ɲiŋ ne, I don't give a damn about that. N na haaji te jee. Baawo i maŋ a fo moo ye ko niŋ i maŋ ke sunniyaa ti, i maŋ ke misilime ti. Abubakar Sidiki ɲolu la time, ali be a fo la moolu ye ne, Abubakar Sidiki sunniyaa le fo wahabiya le fo muŋ ne mu? Omar bun Khattabi sunniyaa le fo wahabiya le fo muŋ ne mu? Ali, Khalid bun Walid wolu, moolu le mu i ti. Bari ali bee, ali ustaasindiŋolu, ali haafoo bee naafikoolu. Ali be kumoolu fo la santi, ali be jii la duuma, ali be ɲoo koolu la audio la. Wallahi, hey, ya Sheikh, wallahi, wa anta, wallahi, ya Sheikh, wallahi, haja majnun, wallahi, Sheikh, wallahi, haja la yafham. Wo kuu kuntaŋ siifaalu doroŋ, ali be funti la audio, ali be ɲoo koolu la duuma, kaari le koteŋ, kaari le koteŋ, a bee naafikiyaa. Wo le ye a kinna ali maŋ hikima soto. Ali te hikima soto la fanaŋ. Baawo hani Ala ye a fo ali ye ne ko, ya ayyuhan nas, atelu adamadiŋolu, ijtanibu kasiran mina zanni. Ali fata kooma kumaroolu ma. Ali fata tuumiri kumoolu ma. Ali fata moolu tuumi la. Ali fata moolu kooma kuma la. Inna ba'da zanni ismun. Ala ye a fo ali ye wo ɲaa le. Bari fo ali be wo le ke kaŋ baŋ? Ali ɲoo la hakkoo kanta waayi. Ala ko ali fata tooɲeroo ma. Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Atelu ɲoo tooɲewo koolaa. Ali be moolu tooɲeŋ na doroŋ. Ala ko ali fata tooɲeroo ma. Ala ko ate Mansa Tallaa ye tooɲeroo haraamuyandi a faŋ ma le. Bari atelu la haaji te feŋ ti. Ali niŋ ali la wo Yusufa Sonko bee naafikoo. Ate maamanda. Moolu, adamadiŋo meŋ ye a loŋ ko moolu ka i koolu. Yusufa Sonko, muŋ na i ye Seek Kaari moyi de, i ye Seek, wallahi Seekoo faŋo, nte faŋo buka Seekoo understand. Ate fanaŋ be bo de, hey, ya, wallahi, ya majnun, wallahi, wa Seek, ya Seek. Araabu kaŋo sama fuu. Ala ye kaŋo bee le moyi. Baawo Ala ye muŋ ne fo moolu ye? Inna khalaqnakum zakara wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Ala ko ŋa ali dadaa le, ŋa ali ke kaabiiloolu ti, ŋa ali ke different kaŋolu ti, ŋa ali ke siyoolu ti. Puru muŋ kamma niŋ Araaboo diyaamuta, a si a loŋ Araaboo le be diyaamu. Bari atelu ali taata ali ko bii, atelu Araabu dindiŋolu ali ko moolu ye ko, haa, i ye a loŋ, Araaboolu, ɲanta Araaboolu buuɲaa la. Fo Ala ko jumaa le maŋ ɲaŋ buuɲaa la? Atelu le ka ɲiŋ bee fo moolu ye. Niŋ Araaboolu lafita i ye i la moo bee ye i buuɲaa. I taata i ye wo safee i faŋ ye. I te a fo la ko kiilaa, i ka a moyi le ko kiilaa ko, haa, Araaboolu, ko kiilaa ko n si Araaboolu kanu kuu saba kaŋ. Kiilaa ko i ye jumaa le koŋ, ali a fo n ye, kiilaa ko i ɲanta sii jumaa le koŋ na? Araaboolu ye feŋolu safee i faŋ ye, puru ka i faŋ promote, ka atelu jindi, ali ka naa ali ka a fo ko wolu la wo promote kiloo, diyaakuyaa be ntelu bayi la wo kaŋ. Nabiyo moo joli le naata, mennu maŋ ke Araaboolu ti? Kiilaariyaa moo joli le naata, mennu maŋ ke Araaboolu ti? Wo Araabu kiliŋolu hani Ala faŋo ye a fo i ye ne ko, al arabu ashaddul kufra wan nifaq. Hani saayiŋ ali ko ntelu bula wolu nooma. Ntelu maŋ tara Araabu nooma, m be diinoo le nooma. Diinoo maŋ ke Araabu taa ti, diinoo mu kiilaa la umma bee le taa mu diinoo ti. Komi kiilaa faŋo ye a fo ntelu ye ɲaameŋ na, la fadlu bayna al arabi wal ajamiyu, wala al ajamiyu ala al aswad, wala al aswad ala al abyad, wala al abyad ala al ahmar, kullukum Adama, wa Adama min turabi. Ali bee mu adamadiŋo. Koyoo maŋ fisiyaa feŋke ti, koyi maŋ fisiyaa fiŋ ti, fiŋ maŋ fisiyaa koyi ti, koyi maŋ fisiyaa Araabu ti, Araabu maŋ fisiyaa koyi ti, ali bee kullukum Adama wa Adama min turabi. Bari ali ka naa loo, ali ka a fo moolu ye ko, haa, i ye a loŋ, kiilaa ko n si Araaboolu kanu kuu saba kamma. Kiilaa ye wo fo mintoo le? Kiilaa ye a fo mintoo le ko Araaboolu ɲanta i kanu la le? Kiilaa be a fo la ali ɲanta sii jumaa le koŋ na? Kiilaa be a fo la ali ɲanta jomaalu le konna niŋ Ala faŋo subhanahu wa taala ye a fo Kuraanoo kono ko, laqad karramna bani Adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahu mina tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Fo Ala maŋ wo fo ali ye? A ko ate Mansa Tallaa, a ye ate le hadamadiŋo daa, a ye hadamadiŋo bee buuɲaa, a ye m bee buuɲaa le, wo buuɲaa, i mu moo fiŋ ti, i mu moo koyi ti, i mu gay le ti, i mu muŋ ne ti, as far as humanity is concerned, you are part of those that you deserve that respect. I be hadamadiŋolu kono le. Niŋ Ala ye wo fo, a sayita kotenke a ko ate Mansa Tallaa fo, faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ate le hadamadiŋo daa, a ye feŋ wo feŋ daa ɲiŋ duniyaa kono, a ye hadamadiŋo le cika, a ye a fisamantiyandi a bee ti. A maŋ kaafiri meŋ soŋ jaŋ, a maŋ misilime meŋ soŋ jaŋ, a ko le hadamadiŋo. Ite be looriŋ moolu la, i be moolu neni la, i be alifaalu neni la, ko wolu maŋ ke misilimoolu ti. Ite ye a tara misilimeyaa loota Gambia kono. Mennu be misilimeyaa, i banta le, i maŋ tolu nooma naŋ, i be looriŋ misilimoolu nooma. Ite mu muŋ jihaadilaa siifaa le ti? Papa. Muŋ ne keta? Ne taa foloo, papa, niŋ papa pareeta, m be naa a ke la, i ye a moyi. Papa, ni Fatima. Ok, Fatima. Naa Neene maakoyi baa, ko a lafita happy le. Haa? Ite be bulariŋ moolu la, i be a fo la moolu ye ko ali mu kaafiroolu le ti. I be a fo la moolu la alifaalu ye, ali mu kaafiroolu le ti. Kiilaa bota kaabiiloo meŋ to, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, janniŋ a be naa la, a maŋ londoo soto. Bari Ala ye a londi, Ala ye muŋ ne fo a ye biriŋ a ko a ye doroŋ iqra, a ko a ye ko Kiilaa karaŋ. Atelu ka muŋ ne fo, ŋa a maarii ko Kiilaa ko le, wa ma ana bi, m maŋ a fo noo faŋ. M be muŋ ne karaŋ na? Bari biriŋ Ala ko a ye ko iqra bi ismi rabbika, i Maariyo too karaŋ. Papa, kann ich Ocho? Ya. I Maariyo too karaŋ. Bi ismi rabbika allazi khalaqa. Khalaqal insana min alaq. A ko a ye ko i Maariyo too karaŋ. Kiilaa, i Maariyo too karaŋ. Wo le mu Mansoo ti. Mansoo meŋ ye hadamadiŋo londi feŋo na, ma feŋo na lam ya'lam, hadamadiŋo maŋ meŋ loŋ. Bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a be taa la a la moolu kaŋ, i bee mu jalaŋ batulaalu le ti. Jalaŋ jolu le be Makka kono wo taayimoo la? Ɲiŋ bee mu jalaŋ toolu le ti. Jalaŋ baa kataŋo le mu, i maŋ laa feŋ na niŋ a maŋ ke wo jalaŋo le ti. Bari biriŋ a futata i ma, a maŋ i neni de. A dunta kulloo le kono moolu kaŋ buŋo kono. A ye politikoo le taamandi jee, a dunta moolu kaŋ buŋo kono. A niŋ i diyaamuta, a ye i convince, a ye i naatindi diinoo kono. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, a ye moo dantaŋ soto, a funtita naŋ kenema, bari a nene maŋ moo neni, ka a fo i ye ko ali naa diinoo kono. I ye kuwo bee ke a la le, i ye a offer kodoolu la, i ko a ye ko kodoo fele. Bari i maŋ a je bii atelu ustaasoolu, ali felentiri, ali be a fo kaŋ moolu ye ko, ali n na kumoo moyi. Nte maŋ a fo ko musico haraamuta, fo musico maŋ haraamu. I have no idea there. Bari ŋa a loŋ ne ko Saudi Arabia, nte faŋo, one of their favorite musician, meŋ ye a loŋ ko I love that man, i ka a fo a ye ko Tariq Abdul Hakim. Ɲiŋ mu i la very, i la traditional musicianoo le mu wo ti. Saudi Arabia kono be faariŋ musicianoo. Atelu ka a fo ntelu la musicianoo, musico haraamuta. Anyway, nte na haaju te wo to, fo musico haraamuta, fo musico maŋ haraamu, I have no idea there. Bari nte ŋa a loŋ ko de, a keta musico ti, a maŋ ke musico ti, kuma kuruŋ fo haraamuta le. Anduŋ atelu be wo kuma kuruŋ la. Ali ye Ba Kawsu neni jaŋ ne komi dindiŋ korito. Ali luuta ɲiŋ kaŋ kalifa ɲolu la le, ali ye i bee neni, ali ko wolu mu kaafiroolu le ti. Atelu dindiŋ koritoolu, ali maŋ horomoo soto alifaalu ye. Ali maŋ ali la alifaalu buuɲaa. Because moo meŋ mu i la alifaa buuɲaa, i be wandi alifaa buuɲaa la le. Diinoo maŋ ke ɲiŋ ti ko ka moolu forcer, kaari be jaahiloolu ti, kaari be duŋ na jahannaba, fo jahannaba be ite le bulu? Jahannaba be ite le bulu baŋ? Ite le marata, ite le Maliki Kulubi ti? Hani Maliki Kulubi meŋ be marariŋ jahannaba bundaa la, a maŋ right soto a ye moo kiliŋ naa wo jahannaboo to meŋ maŋ ke Mansa Tallaa la fenkoo ti. Haa? Ali be looriŋ moolu la, haa, ali ali daa bo diinoo kono, niŋ moo ye diinoo maa. Ite meŋ faŋ be a fo la moolu ye i daa bo diinoo kono, i maŋ feŋ loŋ diinoo kono. Bari misilime diŋo meŋ ye a loŋ ko a be sali kaŋ, a be suŋ kaŋ, ite ka a fo i ye ko, haa, ali ali daa bo diinoo kono. Niŋ i ye i daa bo diinoo la kuwo to, i be i daa duŋ na muŋ ne kono? Ite mu jaahili baa le ti, ite meŋ ka ɲiŋ kumakaŋo fo. Ite mu jaahili baa le ti, ite meŋ ka a fo moolu ye ko, ali ali daa bo diinoo kono. Misilime diŋolu, i ka wolu bayi diinoo kono, i ka i jamfandi diinoo la. I ka a muta ko diinoo jiite itelu la kaabiiloo kono. Haa? Kuriyaa meŋ bee be Gambia, i maŋ a je saayiŋ saayiŋ. N ko ali ko misikoo haraamuta le. Nte la haaju te jee fo misikoo haraamuta a maŋ haraamu. Baawo misiki maŋ ke n na problem ti foloo foloo. Misikoo maŋ ke n na problem ti since I was young. Music is not my problem. Bari saayiŋ, ali ko misiki kodoo ka a dundi diinoo kunna haraamuta le. N maŋ a bayi de, n na haaju te wo to. Bari n si a fo ali ye ko, mansakundaa hayinaa ka Supreme Islamic Council, i ye motoo le ci ka laa Yaya Dieng la. I hope atelu naafikindiŋolu mennu ye ali faŋ ke ko kunuŋ ne ko kiilaa bota Jibril kiilaa ali kaŋ naŋ, walla Ala bota Jibril kiilaa ali kaŋ naŋ, a ye wo jindi ali kaŋ. Ŋa a miira ali be funti la naŋ. Parce que mansakundaa kodoo, riibaa be jee le. Baawo i ka taa kodoo meŋ donto naŋ bantala, they have the percentage there, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a, aduŋ riibaa le haraamuta feŋo bee ti. Riibaa, a ɲoŋ feŋ haraamu te keeriŋ misilimoolu la dulaa to. Haa, ali be funti la, a ye wo fanaŋ diyaamu de. Mansakundaa felente, Supreme Islamic Council soŋ motoo la. Dolo taxi be mansakundaa bulu le, dolo duŋ haraamuta le, kaatu m be sonta wo la le ko, baawo Ala ye a fo le, innamal khamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ala le ye a fo ali ye de. Wo m be sonta wo la, Ala ko doloolu, korte, dolo, siiramaa feŋo bee, ka taa bula loterie feŋo la, ɲiŋ bee mu haraamoo le ti. A bee Ala ko ali ne ijtanibuhu. Min amali shaytan, seytaani la baaroo le mu. A ko i ye ko rijsu, kosoolu le be ali jamfee la, bari wo dolo kodoolu, wo dolo waafilaalu ka naamoo meŋ joo, i ka wo le dii mansa la. Dolo waafilaalu ka kompaɲiolu mennu yele Gambia, wo dolo kodoolu i ka wolu le dii mansa la. Wo mansa ka naa wo dolo kodoo, wo dolo naamoolu, aniŋ wo riibaa mennu ye a loŋ ko i ka taa bankili to, i ye sayi, i ye sinsiŋ laa jee to. Wo kodoo, i ka wo le taa i ye a dii Supreme Islamic Council la, haraamu kodoo, meŋ ye a loŋ ko a koyita m bee ma ko haraamoo le mu mansakundaa kodoo ti. Haa, mansakundaa la kodoo niŋ 100% le mu, 70% o bee misilimeyaa kono haraamoo le mu. Baawo Gambia maŋ ke, 95% population ko mu misilimoolu le ti. Bari niŋ i naata n na taaɲaa daliiloo la, i ye a loŋ nte muŋ ne faŋo nte jaakali Gambia kono. Foloo foloo Ala ko, man lam yahkum bi ghayri ma anzala Allahu fa huwa zalim. Moo wo moo ye a loŋ ko i ka kiiti feŋ na, meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ meŋ jindi naŋ, m bee lonta ko Ala ye muŋ ne jindi naŋ, sariyaŋo. Gambia sariyaŋo te jee de. Bari wo bankoo meŋ ye a loŋ ko sariyaŋ te jee, moolu faata jee kunuŋ, wo misilimoolu funtita naŋ i ye kuwo ɲiŋ defend. Hani a tara sariyaŋ te n na bankoo kaŋ. Gambia. Niŋ a be mennu daa kono, wolu ko halal. Mennu maŋ a soto, wolu ko haram. Saayiŋ, m be bula la jomaalu le nooma? Baawo Supreme Islamic Council, mansakundaa ka kodoo dii i la. A maŋ meŋ ŋa a moyi mansakundaa ye how many million dii. Why they don't reject it? Why you don't come out and condemn that? Haa? Adamadiŋo, niŋ i be tiliŋ na, ali faŋolu ka a fo ɲaadii le ko kiilaa ko qulil haqqi walaw kana murran. Tooɲaa fo hani a be siŋo le koto. Tooɲaa fo hani yeloo le be bo naŋ jee. I maŋ a je Ala subhanahu wa taala biriŋ a ye a loŋ ko kiilaa mu Araaboo le ti. Nabiyomoolu doolu be jee, jamaa be jee, Araaboolu le mu i ti. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, biriŋ Kuraanoo be jii la, Ala ye a fo kiilaa ye ne de a maŋ a ɲaa kono juubee, kiilaa le fisiyaata daafeŋo bee ti. Bari Ala maŋ a ɲaa kono juubee de. Ala ko a ye ne ko al arabu ashaddul kufran wan nifaq. Araaboolu, i kutuŋ kannayaata le. Araaboolu, moo jawoolu le mu i ti. Araaboolu, kutuŋ kanna le be faariŋ kono. Bari fo kiilaa mu kutuŋ kannoo le? Kiilaa mu Araaboo le ti de. Bari fo kutuŋ kannoo le mu kiilaa ti? Hani. Abubakar Sidiki, kutuŋ kannoo le mu baŋ? Hani. Umar bunu Khattab, kutuŋ kannoo le mu baŋ? Hani. Bari ɲinnu bee mu Araaboolu le ti. Bari Ala ye a loŋ ne ko majority meŋ be i kono kutuŋ kannoolu le mu. Bari atelu bii niŋ ali la seekoolu dunta kuu meŋ to, ali ko, wallahi sahih, wallahi ya seek, seek, wallahi huwa jamil, wallahi seek, wallahi huwa sahih, sahih. Haa, ali ka jomaalu le neenee? N ko, Ala, moo buka Ala neenee noo de. Alikiyaama. Allahu akbar. Alikiyaama be duu la. Ali be ɲiŋ faŋ na kuutaŋ kuutaŋ doo meŋ na, ali be ali boora ali bula la. Ala ko ali ne ko, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi, walakinnal birra man amana. Ɲiŋ maŋ ke liimaaniyaa ti doroŋ, walla n ka ɲaa tiliŋ tiliboolu la, n ka sali le, walla nte ŋa n booraa le bula, walla nte ka ɲiŋ ne ke. A ko wo maŋ ke birri ti de, wo maŋ ke kendeyaa ti de. Bari fo i si liimaaniyaa. Ali ye ali booraa ali bula, ali be Kuraani kuntundiŋolu fo la, ali be hadiisi ne, suutoo niŋ tiloo, qala Allahu, qala Rasul, qala Allahu, qala Rasul. Gambia be, aduŋ Gambia ŋa a fo ali ne ko, the kind of education system in our Islamic area, ali ŋa a faliŋ. Because today, niŋ n maŋ duŋ problemoo kono, saama n be duŋ na problemoo kono le. Nte le be a fo kaŋ jaŋ de. The cohesion o meŋ be religious olu teema Gambia kono. Ɲiŋ dindiŋolu be wuli kaŋ ɲaameŋ, n na education system o maŋ faliŋ, n be duŋ na problemoo kono. Because i ye a loŋ muŋ ne keta? The education system, niŋ i naata Arabic la side la, is totally neglected, is totally poor, nothing absolutely is working there. Because muŋ ne mu, n ko, Ala ko, niŋ ali benta jaameŋolu to, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Niŋ ali benta jaameŋolu kono, ali donta misiroolu kono, ali ye Ala la waatoo dii a la, ali janjaŋ, ali ye taa dookuwolu la. Bari ntelu la ɲiŋ misilime Islamic school dindiŋolu, i ka muŋ ne karaŋ? Niŋ a bota Kuraanoo niŋ hadiisoolu la. After hadamadiŋo i be londi wo londi to, n ko, kiilaa, jumaa le bataata kiilaa ti, kiilaa ye beyankantoo ke le. Atelu meŋ bee be a fo kaŋ moo le, قال الله، قال رسول, niŋ i ye ali bula beyankantoo la, ali si baŋ a ke la. Ali be taa jaameŋolu le to, ali ka taa kontoŋ jee, ali ye taa siimaŋ jee to. Ko m be daawa la. Wo kontoŋ niŋ wo siimaŋo meŋ ali ka a domo, jumaa le ka a pirifiyaa? Ali be faariŋ marakaasi jaameŋo kono tep, fondinkewolu. Ali ka taa Saudi Arabia meŋ na, ali niŋ mennu ka sii the same jamia, university kono, wolu bii, wolu be siiriŋ officeolu le kono, i be i la diinoolu taamandi kaŋ. I be siiriŋ ka taa i la dookuu dulaalu to, niŋ i la sali waatoo siita, i ye i la basoolu fenee, i ye sali, i be Ala ɲiniŋ kaŋ, i be i la dookuwo ɲiniŋ kaŋ. Baawo Ala ko n ye le ko, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. N maŋ hadamadiŋolu niŋ jinnoolu daa feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke nte Ala batoo le. Bari dookuwo fanaŋ be wo Ala batoo le kono, i ye baluu i halaaloo la. Bari ntelu la sisteemoo ɲiŋ, mansakundaa feelita le. Gambia mansakundaa, ali feelita le. Because muŋ ne mu, ali ye Islamic education, ali ye a neglect le. Sometimes, ɲiŋ Arabic school dindiŋolu, nte buka i blame. Because they are citizens. They are part of us. They are our brothers and sisters. But the kind of education i be a taa kaŋ a la sanji 12 i be karaŋo la Arabic schooloo to. I ye paree wo schooloo la, i buka dookuu soto bankoo kaŋ. And then wo Araboo mennu be Saudi ɲolu to, Qatar ɲolu to, Dubai wolu to, Egypt ɲolu to, i ka scholarship meŋ kii ntelu ye naŋ, a ka ke muŋ scholarship le ti, sariya. Hey, ali si ali daa tal, Liza, bitte. I ka scholarship meŋ kii ntelu ye naŋ, i ka muŋ scholarship le ke n ye? Wo le mu a bee sariya le mu. Luga, sariya, luga, sariya, luga. Wo le mu muŋ ti, ka taa sariya karaŋ jee, walla i ye taa language karaŋ jee. Niŋ a maŋ ke wo ti, i ka muŋ ne ke? Nothing. Bari wo Saudiya ɲolu mennu ka ɲiŋ kii ntelu ye naŋ, they have engineers, they have doctors, they have pilots, they have everything that is existing in this modern world. Where do they learn those things from? In their own country there. But why using black people to go and learn only Sharia and their languages? When they came back, they became useless. When they come with their doctors, you know how many Arabic school doctors, engineer, how many Arabic school doctor title holders or degree holders we have them in the Gambia? But at the end, i ka muŋ ne ke, wandi kordaalu bee keta daara ti. Kordaalu bee keta daarandiŋolu ti. Kaatu i ka baluu wo le la. Niŋ a maŋ ke wo ti, i be muŋ ne bo la? Moo ye sanji 10 niŋ feŋ ke karaŋo la, a maŋ naa nafaa soto jee. Hey, diinoo ɲiŋ, Ala ko, suŋ niŋ saloo, ka baara kendoo ke, wo ye banta la, wo too bee Ala maŋ a impose i kaŋ diyaamu ko i ɲanta a ke la le. Haa. A maŋ ke impose i kaŋ de. Meŋ important, i la sali waatoo wo kana i daŋ. I ye bori moolu tooɲewo ma. Wo maŋ ke karaŋ kuu ti, i karanta, i maŋ karaŋ, tooɲendiroo i ɲanta i bori la wo ma. Bari i la sali farila luuloolu i ye wolu muta. I loota i la diinoo kaŋ. Wo too ye banta la, taa dookuwo la i ye baluu. Bari ali i juubee, niŋ i ye a juubee, i ye a calculate, Talandi Arabic School alone, studentoo meŋ ka jii jee saŋ wo saŋ, more than 2000 students meŋ ka graduate jee, or 500, or niŋ a maŋ 2000 aussi, but starting from 500 to 600 students meŋ ka graduate jee yearly, saŋ wo saŋ. Ali ŋa m faŋ ɲininkaa, niŋ wolu graduate, at the end after graduating, what can they do for the country? And what can they do for themselves? These are the kind of young people on social media calling themselves Sunniya, and they cannot do anything for themselves. All they can do, calling themselves jihadis, or we are doing da'wah, but at the end, what they can do? Nothing. Apart from insulting people on social media. You touch the religious, i be naa i ka a muta ko itelu le bota, itelu niŋ kiilaa be diina keloo ke waati kiliŋ. Woto government na mansakundaa, I don't know, fo i ka concentration loo ɲiŋ Arabic schoololu kaŋ ne baŋ. But m be a fo la i ye ko, this Arabic school mennu ye a loŋ ko they are neglecting them, they are creating the terrorism in our country, because muŋ ne keta, at the end, when those people have nothing to do, they will be busy spreading hatred within the people. A ye a tara ko diinoo maŋ hatred dundi moolu teema. Musilimoo niŋ kaafiroo, ali si sii noo la lahaaji te ɲoo bala. N ko misilime kele waatoo la, kaafiroolu niŋ misilimoolu ka laahidoo taa le, wo le ye a tinna Ala ka a fo i ko, niŋ i maŋ ali maa, ali kana i maa. Niŋ i maŋ ali kele, ali kana i kele. I be siiriŋ saatee kiliŋ ne kono. I ka laahidoo ke ɲoo teema. Bari misilimoolu buka i la laahidoo tiɲaa. Bari bii, moolu niŋ moolu be siiriŋ banku kiliŋ, be denta banku kiliŋ na. Atelu ka a fo ko atelu le ɲanta seeyaa baa soto la wolu ti wo la. Ha? Arabic school dindiŋo, they are neglected in that country. Nothing absolutely n na mansakundaa ka meŋ ke. Fondinkee jolu le be graduate kaŋ Arabic schooloo to every year? Bari mansakundaa never concerned about that. All they care, niŋ i ye ali kili haa, niŋ problemoo be naa wuli la, haa, ustaasoolu, ali taa loo mimbaroo kaŋ, ali ye a fo moolu ye ko, ali ye moolu preach, ali be, n ko, ɲiŋ moo bee te ke noo la jaame, ɲiŋ moo meŋ bee be jii kaŋ Arabic schooloo to, niŋ ali ko ɲiŋ bee ke alimaamoolu ti. Jaamewo le be siyaa la Gambia la populationoo faŋo ti. M be jaamewo meŋ soto, n te wo populationoo faŋo soto la Gambia kono. I be jaamewo doolu je la jee, alimaamoo dammaa ne be tara la jee, aniŋ a la naayiboo. But create something for these people. When they graduate, let them feel that they are part of the society. Create something for them. N ko, ali ka ɲiŋ tubaabu karambuŋ to dindiŋolu meŋ taa, ali ka i kii Arab bankoolu kaŋ ka taa ke ambassador ti jee. Ali a juubee baŋ, ali ka ɲiŋ meŋ ke teŋ, it is creating lot of expenditure for the government. Because foloo foloo, i ye moo kii Saudi Arabia as an ambassador to represent the Gambia. A maŋ Arabu kaŋ moyi, a buka Arabu safeeri ke noo. You have to find someone also who can do the translation for him or for her there. So why can't you choose those Arabic school studentoo meŋ be Saudi Arabia to represent us in Arabic countries? Because they understand the language, they understand some of their cultures, they can communicate with them well without bringing another interpreter for them there. Bari bii mansakundaa tubaabu karandiŋo na ali ye i occupy karoo bee la. Hani Arabu bankoolu kaŋ, ali ka tubaabu karandiŋolu kii jee, mennu ye a loŋ ko niŋ i ko i ye A, Arabu kaŋ, Arabu alphabetoo A, i te a loŋ na. Why you cannot send those Arabic school students to represent Gambia as an ambassador, as a diplomatic in Arabic countries? They can't do that because you neglect them. At the end, you know, a juubee n na younger generation, they are manipulating their brains. They are all, most of these Sunni, ali juubee baŋ, they have so much hatred in their hearts against the other unbelievers in that country. Huh? Gambia, we don't know that. A juubee within even itelu faŋo la society kono, i dammaa maŋ beŋ. I ye kaari soto, ntelu be kaari le nooma, Keebu Caamu niŋ a la groupoo moolu, Nfantaŋ Kaali niŋ a la groupoo moolu. All these people, they are creating group of group within the Muslim society. Niŋ i ye a juubee wo tumoo, Sheikh Jibril Kujabi wolu, Sheikh Sidiya wolu, ɲinnu bee, ka naa bula Abulai Fati wolu la. Umar, a too duŋ, ɲiŋ Ustaz Lamin Touré wolu. These people, they have so much understanding with this Sufi, a too duŋ, i ka a fo ɲiŋ meŋ na ko Sufiyaalu le mu i ti. Those days, you don't hear all this ŋiri ŋara, ŋiri ŋara ɲiŋ misilimeyaa kono. And those people are well-educated people. They never disrespect ɲiŋ karanta karaŋ, ɲiŋ majilisoolu la. Because i ka a loŋ ko i bee be Quran kiliŋo le karaŋ. Bari biriŋ Araboolu starta ka scholarship kii naŋ ntelu ye, instead wo scholarship ɲolu, i ye scholarship kii n ɲe naŋ puru n na moolu si taa science karaŋ jee ka ke doctorsolu ti. I te scholarship kii naŋ n ɲe puru n na moolu ye taa engineering karaŋ jee ka ke computer engineering technicianolu ti. Bari all they are sending to us, wo le mu ko, ali taa, ali ye taa karaŋ, ka taa Arab behavior karaŋ, ka taa Araboolu la culture and tradition karaŋ jee to, aniŋ ka sariya karaŋ. How many Sharia students we have in Gambia? All those people who are learning, who are graduating from the Sharia universities in Saudi Arabia. Why can't, wo is enough. Those people also, they can teach our people without going to learn the Sharia in Saudi Arabia anymore. But all they are sending every year, sending 1,000 scholarships a year to go and learn what? Sharia. Huh? And today, look at the population in the Gambia. I taata Talinding Arabic School, they have more than 3,000 students in that school. I ye taa Umar bin Khattab Islamic School. I ye taa Tadam. i ye taa Umm Qurays, ɲiŋ bee mu school baalu le ti, and so many other Arabic schools. And then i ye naa koteke i ye Quran karaŋ tanka dulaalu soto. Ɲiŋ bee na future generation diŋolu le be taa ka karaŋ kaŋ ɲiŋ dulaalu. At the end, what they can produce for the country. You know that we are wasting the human resources for the country. Bari i ɲaa be wo Araaboolu la pilotoolu be i kono. I ɲaa be wo Araabu kiliŋolu la, ali ka taa karaŋ daameŋ, they have computer engineers. I ɲaa be wo Araabu kiliŋolu la, ali ka taa karaŋ daameŋ, i la banku diŋolu le mu doctorolu ti i la bankoo kaŋ. Where do they learn those doctorates? In their own country. But they keep fooling we Africans, we black people, surtout ntelu Gambianolu. I niŋ bundindi wo dindiŋ benta, niŋ a be jiita Arabi school to. Ali juubee, niŋ i jiita Arabi school, at the end they became useless in the society. What can they do? It is not their fault. So, na mansakundaa ɲanta juubeeri ke la ɲiŋ kuwo la le, ka a je ko, what can we do for these people to integrate them in the society? Because they are part of us. They are our sisters. They are our brothers. In fact, we are wasting the human resources in that country. What are they doing for them? Nothing. At the end, niŋ i jiita Arabi school to rek, a banta. Grade 12 le mu i jiita. Doolu be jee i ye taa jamia, wo le mu university ti, walla i ye taa Arabi college, niŋ i jiita wo la, nothing again. What they can do? Nothing. They can't do anything. So we are neglecting these Arabic school students. At the end, mun ne be ke la, i kuŋ kono be faa la mun ne la, all this Arabic mentality. Arabic mentality. Being a Muslim and being a Arab is two different things. Niŋ i taata Egypt, ali ka taa karaŋ daameŋ, they have Christian there. I taata Lebanon, they have Christian there. I taata min, a too duŋ Turkey, they have Christian there. But they don't have this ŋuru ŋara, ŋuru ŋara. You will never hear them insulting their parents. Even bala jaŋ, Senegal jaŋ, i te a moyi la i be moolu neni la jee. Bari Gambia, niŋ meŋ jiita grade 12, at the end, niŋ i taata Saudi Arabia karaŋo la, i ka mun ne, i ka chance meŋ, the only chance they have there, wo le mu ko, i be mun ne ke la, to look an organization or charity organization. Bari ɲiŋ moo fanaŋ bee te wo soto noo la. At the end, i ka moo je a ye tara Saudi Arabia fo sanji 8, sanji 9. Sanji 9, sanji 10. You are wasting that in Saudi Arabia. You now back, then you become useless. What is your profit? What is your benefit for the country and for you yourself? What can you do for yourself also? Moolu niŋ i la doctor title be siiriŋ Gambia kono, Arabic school dindiŋolu, they are nothing in that country. All they can be ustaz. Wo ustazolu ka joli le soto? 2,000 dollars, 3,000 dollars. And then they have wives, they have women. So mun ne keta, Nene? Nine, that is Vasa. Acha. Nene, taa jiyo kamma i naa. Taa jonkuŋo to, i ye jiyo taa jee. So, i ka a je le ko, at the end, niŋ i ye na society juubee bii, ɲiŋ Arabic school dindiŋ, they have so much hatred. They are calling everybody as kafir. It's like itelu le mu Ala ti. Moo wo moo i diyaamuta, ite, you are ignorant. Jahiliya. Because Arabu kaŋo ɲiŋ ka diyaa itelu daa kono. So, i ka a munta ko itelu. No, these people, kunuŋ, every day le Ala ka Jibril kii naa i kaŋ. Every day le Ala ka Jibril kii naa i kaŋ, ka aayoolu jindi i kaŋ naŋ. Because mun ne mu, they have nothing else to do in their life. Meŋ ye a loŋ ko i si i la diinoo muta a kaŋ, i ye tara bisiiriŋ wo fanaŋ na. Wo le ye a ke na n ko i ko Gambia is a disaster. And then, you know, we are creating lot of biggest problem in our generation to come. Because ɲiŋ moo meŋ bee be jii kaŋ Arabi school to, Gambia la karoo bee, a bee be faariŋ Quran tanka dulaalu la. A bee be faariŋ Arabi school la. Bari ɲinnu bee, i ka mun ne karaŋ jee? Meŋ be bankoo nafaa la, niŋ bankoo la 30% of the population, wolu bee taata Arab karaŋo ne la. Bari at the end, wo Arab karaŋo ka mun ne ke bankoo ye? Nothing. Apart all the young people, i bee be ke kaŋ mun ne ti, i bee be ke kaŋ ɲiŋ extreme soolu le ti. They have no tolerance anymore. They have no respect for anybody. Anduŋ ɲiŋ moo siifaalu le wulita i keta, Nene, bonkoto baŋ, n ko i ko keine Eis mehr. Okay? Buŋ kono. Papa, wenn du das kaufst. Papa, und guck, wenn du das kaufst. Ja, wenn ich kauf, dann komm. Buŋ kono, Kinderzimmer. Papa, das hat gar nicht Uchi das gekauft. Then taa sii i ye ojo juubee. Ali sorry de. N ka ali sorry, i ye a loŋ dindiŋolu le mu, i la kuwolu maŋ feŋ ke. Ali diyaamu ɲiŋ dindiŋo ye, niŋ ŋa ɲiŋ buutee jaŋ, m be a kaaɲi la. Taasi. Papa, gib Apfel, ich habe Hunger. Ŋa taa ŋa fenkoo dii. Banana be jaŋ. Was? Banana be. Was hier? Das? Nein, nein, später. Das ist später. Niŋ i ye i jaŋ ko, i be kumboo le, kana kumoo moyi. Nein. Sorry, you know, i ye a loŋ. So, i ye a je le. So, Arabic school dindiŋo ɲiŋ, they are neglected. I maŋ nafaa soto bankoo ye, i te i faŋo fanaŋ nafaa noo la. Bari itelu ka taa dulaalu melu to karaŋo la, ali taa ali ye wolu la society keeɲaa juubee. Niŋ i taata Egypt, niŋ i naata military operation. Niŋ i naata Buli, i ye a je Nene be n disturb kaŋ baake le, billahi. You know? Niŋ i taata Egypt, i ye i la doctorolu bee juubee, a bee mu Egyptian diŋolu le ti. I taata Saudi Arabia, i bee mu Saudi diŋolu le ti. I taata Iran. In fact, Jamani jaŋ batu ŋa a fo i ye de, meŋ marata i la hospitalolu bee la, Jamani la hospitalolu bee, Iranianolu loŋ. Iranianolu loŋ, kewo ɲiŋ ti. So, saayiŋ niŋ moolu ka i faŋ nafaa, i ka taa doctoriyaalu karaŋ i la bankoo kaŋ. I ka ke engineer ti i la bankoo kaŋ. I ka ke kuwo bee ti i la bankoo kaŋ. I ka tu sariya scholarship le kii la ntelu la moolu ye, wo le taa sariya karaŋ walla language. At the end, n na dindiŋolu kuŋo be faa la muŋ ne la, wo le mu Islamic, this extremism. They have no more religious tolerance. This is, you know, this is so, it's really, it's so scaring. N na bankoo be a ɲaatiliŋ kaŋ daameŋ. Ɲinnu niŋ moo diyaamuta diinoo la doroŋ, i ye funti i kaŋ naŋ, kana diinoo fo. I ka a muta ko diinoo jiita i la kaabiloolu le kono. Haa? Ali Arabic school dindiŋolu, ali i consider. Banku diŋolu lemu. Ali systemoo create i ye meŋ ye a loŋ ko a be i fanaŋ bulandi la, a be i fanaŋ involve la bankoo la kuwo to. Human resources lemu, ali kana i bula i ye waste wo ɲaama. Ali systemoo dundi jee, ali kana i bula i faŋ ye. Banku diŋolu lemu ɲiŋ ti. Niŋ i ye kuu tiɲaa, kuu kuruŋ, niŋ i ye a karaŋ i kuŋo kono, a be bankoo le affect la saama. Ali si wo loŋ de. Why, when the Arabs are developing in terms of technology, but ntelu la Arabic school dindiŋolu, well, they are developing in terms of extremism. N ɲanta n faŋ ɲininkaa la, what is causing all these things? Huh? So, niŋ wo bota jee, Gambia. N ka a je ko Gambia, batu ŋa a fo ali ye. Gambia lonnaalu. Itelu le ye Gambia fail. Gambia lonnaalu. Ali la ɲiŋ tubaabu karandiŋo niŋ, ali la ɲiŋ tubaabu karandiŋo niŋ, ali la kuwo balafaa warata le. Nayi. Ali la kuwo balafaa warata le de. Tubaabu karandiŋo niŋ, ali sila Ala ɲaa. Tubaabu karandiŋo niŋ, ali a loŋ ko Ala sotota le. Tubaabu karandiŋo niŋ, ali a loŋ ko alikiyaama sotota le. Wallahi billahi, alikiyaama sotota le. Ala ye a fo ali ne ko, القبر هو في الدار لكل بني آدم. Kaburoo le mu adamadiŋo bee la koridaa ti de. Gambia, billahi, Gambia, n ka ali ye ko. Niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo kaŋ. Niŋ i ye a je Gambia, niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo kaŋ. UDP la ɲiŋ motoo la kuwo. A maŋ ke n be feŋ ke kaŋ komi UDP la motoo la kuwo meŋ involve ta. Bari n ka meŋ yitandi ali la, niŋ i ye a je n ka ali ye ko Gambia lonnaalu le mu, Gambia tubaabu karaŋ lonnaalu. Moo jawu baalu, moo kuruŋ baalu, moo naafiki baalu, wolu le siyaata i kono. Haa, UDP la ɲiŋ case meŋ keta teŋ. UDP la ɲiŋ motoo la bulata case meŋ kono. Within 1 week, i ye kiitoo ɲiŋ conclude. Meŋ ye a ke, i ye a convict. Because of muŋ ne keta, UDP le bulata, UDP motoo le bulata kuwo kunna. So, UDP la moto kenseŋo ye bula kuwo kunna. N na justice system ye wo kuwo tariyandi ɲaameŋ. Bari 3 years joti na, how many years is time? Almost m be naa kaŋ 2 years le kono. Hani saayiŋ i la kiitoo maŋ kuntu noo. Niŋ i ye a je n ko Gambia president, niŋ i ye a je i ka ke moo kuruŋ ti, Gambia lonnaalu le ka i ke moo kuruŋ ti. Gambia intellectualolu le faŋo mu moo kuruŋ ti. Gambia degree holdersolu le moo kuruŋ ti. Haa, baawo itelu le, mansa lafita, president lafita meŋ na, itelu le ka a assist ka a ke a ye. President lafita kuu wo kuu la doroŋ, itelu le ka a assist ka a ke a ye. Yeah. Imagine, 1 week, within 1 week, because of UDP le too involved ta jee, ali kiitoo ɲiŋ taa, ali ɲiŋ boyoo meŋ ali ye a convicted teŋ, ɲiŋ for something jaabanto loŋ. We are telling, m be a fo la i ko congratulations. Because muŋ ne mu, ali ye kiitoo ɲiŋ tariyandi ɲaameŋ. Bari n si a fo ali ye ko ali mu hypocrite le ti, atelu justice systemoo Gambia kono. Ali ɲaa be ɲiŋ justice systemoo meŋ na, ali kana a layila. They are hypocrites. They are the people who used to create the dictatorship in our country. Because muŋ ne keta, any country, when the justice system failed, that country will end up being a dictatorship country. And that's what the Gambia is, m be wo le siloo kaŋ. I ye a loŋ Gambia, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Imagine, within 1 week, ɲiŋ Yusupha Jabang, i ye a la kuwo ke, i ye a convict, i ye a la kiitoo ke fat fat, to satisfy who? Je, moo 2017 niŋ saayiŋ teema, moo joli le niyo bota Gambia kono? Moo joli le niyo bota Gambia kono 2017 niŋ saayiŋ teema? Ka bo 2015 up to now, biriŋ Barrow siita 2016, 2017, i ye a kalindi, no convicted person, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa meŋ tambita, Yaya Jammeh la mansakundaa kono meŋ keta jee. Hani moo kiliŋ, hani sini i la kiitoo maŋ ke noo. Solo Sandeng, bii niŋ saama loŋ. Judge fuloo meŋ be America, within 1 year, i ye a la kiitoo kuntu. But this justice system in the Gambia, they should be ashamed of themselves. They are all bunch of the criminals. Moo kuruŋ le mu i ti, Gambia la justice system. They are failing the Gambians day by day. Ali ye a loŋ ne ko moo joli le la koridaali mu, criminalolu mennu be Gambia kono, i ka bankudiŋolu la koridaali taa, i ka i la kodoo taa ka i nakari, koridaa joli le la case be marandi wo dulaa to, biriŋ 19 hoo hoo, kiiti maŋ ke i la kuwo to. Bari fele bii, President Barrow la mansakundaa, ali, n ko Gambia, ali kuriyaa bula. Moo te Ala ti. Wa ma asabatu min musibatu illa bi ijini rabbi. Adamadiŋo te kuu soto la i la baluwo kono, i te ke la feŋ ti, Ala maŋ meŋ safee i kunna waayi. Ali laa Ala la, Gambia karannaalu. Muŋ ne ye a tinna ko, ali ka laa ɲoo kaŋ, ali ka mansa taa ali ye a defend, instead ali ye fuwaaroolu defend, instead ali ye innocent people defend, ali ka laa mansa kaŋ, ali ye mansa defend, ali ye poor people ke victimsolu ti. A bee ɲiŋ karannaalu le ka a cause, ali silaŋ Ala ɲaa. Ala ko ali baadiŋo niŋ i dunta ɲoo la, ali tiliŋ i teema, ali kiitoo ke i teema, misilimeyaa ye ɲiŋ ne fo. Anduŋ ali ka taa karaŋo meŋ na, hani a ye a tara ali buka Ala kuu karaŋ jee. Biriŋ somandaa ali ye sii, John Paul ko teŋ ne, Martin Luther King ko teŋ ne, wo le ye a tinna m be a fo la misilimoolu la, ali ŋa n diŋolu karandi diinoo la de. Ɲiŋ bee diina lombaliyaa le mu de. Diina lombaliyaa le mu de. Moo meŋ ka taa sii tubaabu karambuŋo to, biriŋ dindiŋ i te feŋ te, Ala kuu te fo la ite tuloo koto, niŋ a maŋ ke John Martin Luther King ko teŋ ne, John Paul ko teŋ ne, fantankaalu ko teŋ ne, wo le faata ite kuŋo kono, ite ka a miira ko butuwo wo le mu Ala ti. Ite ye miira. Moo joli le la naafuloo kasaarata Gambia kono? Haa? Je, a to duŋ, ɲiŋ Kadi Jaaju. Sunkutindiŋo meŋ ye a loŋ ko, kewo le ye a taa, 16 years old girl, kewo ye a taa ye a rape, a maŋ daŋ wo rape la, a saayita koteke a ye a kidnap, a maŋ daŋ wo kidnap la, a taata koteke, a ye muŋ ne ke, biriŋ a ye a rape, a ye a konomaa, a maŋ daŋ wo konomaaroo la koteke, a ye a kidnap, a maŋ daŋ wo kidnap la, a ye a samba ka taa, ka a samba ka taa, abortionoo ke, musoo faata jee, hani siniŋ, a la kiitoo maŋ ke noo. Atelu judge, ali ali hakiloo tu. Ali stop bankudiŋolu brutalize la. Ali loo bankudiŋolu ye. President buka ali joo, Gambia bankudiŋolu le ka ali joo. Ali ali hakiloo tu. Gambia la justice system, Gambia karannaalu, ali naafikiyaa bula. Ali ye justice saafu bankoo kaŋ. UDP la mootoo le involved ta. Ali lafita Barrow please la. Ali lafita ka Barrow please. Bari Gambia innocent niyolu, wolu le bota wo bankoo kaŋ. Moolu faata wo bankoo kaŋ, hani sini i la kiitoo maŋ ke noo. Moo joli le la koridaa be maraŋo to, moo bankudiŋ kuruŋ ne ka naa, i ka koridaa waafi moolu ma wo bankoo kaŋ, wo moolu be taama ke siŋo na, i ye moolu la miliyoŋ tiɲaa wo bankoo kaŋ. I la kiitoo, bii le mu saama loŋ, bii le mu saama loŋ. But useless marijuana meŋ ye a loŋ ko UDP la kuwo le involve ta jee. In fact, there was no marijuana case there. Ali ye wo kuwo ɲiŋ taa fat fat because you want to, i ye a loŋ Gambia, moolu ɲaa ka tara tiɲaaroo la dulaalu to, moolu buka diyaamu meŋ na. Ali ye a remember, i ko Gambia la some armies le mu, mennu ye a loŋ ko they create WhatsApp forum, ko they want to overthrow the government. Less than 3 months, i ye i la kiitoo kuntu. Bari moolu ye moolu faa wo bankoo kaŋ, hani siniŋ, biriŋ 19 Mama Sankoto, i la kiitoolu be fayiŋ fayiŋ kaŋ bii le mu, billahi, ali ɲaa be ɲiŋ palaasoo meŋ na, ali be ɲiŋ palaasoo tu la ali kooma. Ite ye palaasoo sayi baŋ, i be ɲiŋ palaasoo tu la i kooma le. I maŋ palaasoo sayi baŋ, i be ɲiŋ palaasoo tu la i kooma le. Kaatu luŋ be naa, ite, i be danku la Ala la le. I ye a loŋ Ala ye a fo ali ye ne, إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Ali ka bori ɲiŋ saayaa meŋ ma, ali ka ali tuloo kaasi ɲiŋ saayaa meŋ na, wallahi a be naa ali ka tereŋ kuwo le kono. A be ali muta la luŋo meŋ na tappu, wo luŋ ne i be a loŋ na ko إن بطش ربك لشديد. I be a loŋ na Ala la yankankatoo, Ala la mutaroo le compliqué ta. Ala ye a fo ali ye ne de, مكروا مكر الله والله خير الماكرين. Ali be ali la pulaanoo laa kaŋ, Ala be a la pulaanoo laa kaŋ, bari ate le mu the master planner ti. Atelu ye ali, Barrow la ɲiŋ mansakundaa. Yaya Jammeh naata Gambia lonnaalu, Gambia degree holders olu, Gambia so-called intellectuals, those are the citizens, those are the people who failed the innocent citizens. Those are the people who turned Yaya Jammeh to be a monster. Because since the beginning, niŋ i loota i faŋ ye, i ko Yaya Jammeh ye i bula kuu kuruŋ meŋ na, i ko n te a ke la, they will not kill the whole country, they will not kill the whole country. But this same justice system, they are still there, they are now here again, pleasing Adama Barrow, defending Adama Barrow corruption, and then brutalizing the Gambian citizens. When the Gambia diŋolu, wolu le la naafuloo ka cika ka dii ali la. Gambia diŋolu la naamoo, wo le ka cika ka dii atelu la. Because UDP la motoo le involve ta ɲiŋ kuwo kono. Fat fat, less than 1 week, ali ye kiitoo tee. Bari ali ɲinata ko Solo Sandeng, almost 4 years, nothing is done. Moolu la koridaalu, moolu ye i la koridaalu kodoolu domo. Clear evidence, wo moolu mennu ye wo criminality ke, hani i niŋ President Barrow be dookuwo la. President Barrow ka muŋ ne ɲita Gambia diŋolu la? Gambia, ali sila Ala ɲaa. Gambia diŋolu, ali bo fake misilimeyaa la, ali ye ali ɲaa tiliŋ Ala la. Ɲiŋ duniyaa te labaŋ na de. Duniyaa te labaŋ na de. Ali a loŋ ko, luŋ ne be naa ɲiŋ duniyaa bee be baŋ na le. Ali ka jiki ɲiŋ motoolu mennu kaŋ. Ali be kirikiri la ɲiŋ duniyaa feŋo meŋ kaŋ. Ali be kirikiri la ɲiŋ duniyaa buŋolu mennu kaŋ. Ala ko ali ye ne ko ɲiŋ maŋ ke feŋ ti إلا زينة الحياة الدنيا. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke duniyaa ɲarandiri kuwolu le, feŋolu le ti. Ɲiŋ buŋolu maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ motoolu maŋ ke feŋ ti. Luŋ be naa, ali be ɲiŋ naafuloo melu taa kaŋ, ali be bankudiŋolu la hakkoo taa kaŋ, ali ka ɲaatonkoolu taa, ali ka ke moo kuruŋ ti bankoo kaŋ. Moolu faata bankoo kaŋ, i ye moolu la koridaa, moo joli le la koridaa be taa kaŋ kiitoo kono? Biriŋ sanji 10 koomanto, kuu maŋ tee jee to. I ye moolu la miliyoŋ tiɲaa bankoo la kuwolu kaŋ. Moolu be Gambia kono, i la haajoo te feŋ ti, estate-olu, i ka moolu bankudiŋolu la taroo taa i bulu, i ka taa i ka a domo, i ka i samba kiitoo la, feŋ buka bondi noo jee to. Fuwaaroolu be bataariŋ, i be kumboo kaŋ. Ali ɲanta fuwaaroo melu defend la. Justice system o, wo le ɲanta fuwaaroolu defend la. Bari Gambia la justice system o ka muŋ ne ke? I ka fuwaaroolu le taa, i ye tuluŋ wolu la, i ye mansa taa, i ye a ke malaayikoolu la position o to. Imagine, niŋ i ye a je Adama Barrow be so many arrogance ke kaŋ Gambia kono because of that justice system. Yeah. Moolu ye kuruyaa ke, i taata i sembeta president kooma. 3 ton cocaine, wo ye jii bankoo kaŋ. Hani a ye a tara ko i ye ɲaamoo le muta UDP la ɲiŋ fenkoo kono. Ntelu bee sonta le. Durookuwo, siira feŋo baŋ, misilimoo maŋ ɲaŋ naamaa la. A keta ɲaamoo ti, a keta doloo ti, a keta siira feŋo siifaa bee le ti. bari i la danger be ɲoo ɲaa le. Hadamadiŋo la jaata kendeyaa la karoo la, i la danger be ɲoo ɲaa, bari niŋ i naata siira feŋo la karoo la, Ala ye a bee kiliŋ. Bari Ala ko a le ne ko, innamal khamru wal maysiratu wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan. Ala ko a le ne ko doloolu, siira feŋo bee, ali jamfa i la kosoolu lemu, ali kana i maa, Seytaane la baaroolu lemu i ti. Bari cocaïne ye jii bankoo kaŋ. Poliisoolu, i maŋ feŋ fo wo kumoo la. I maŋ haaɲi diyaamu la wo kumoo la. Libanisoolu ye how many ton of hasiisoo le jindi bankoo kaŋ. Gambia diŋolu maŋ feŋ loŋ a kuwo to. But because of ordinary Gambian or innocent Gambians, innocent citizens, ali ye taa, ali ye a convince. Hammadi Bah ye dindiŋo faa le accident to. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa, ali ye taa wo arrest? Hammadi Bah la convoy ye dindiŋo faa le. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa arrest, ali ye a fo a ye ko neglect driving? But because of ɲiŋ mu poor Gambianolu ti. And then Sekou Lee, UDP la motoolu involve ta kuwo ɲiŋ kono. Fatty Lema, ali te faa la baŋ? Ntelu bee be faa la kiliŋ kiliŋ. M bee be faa la kiliŋ kiliŋ n na kaburoo kono, ɲiŋ duniyaa. Ala ko ali ye ne ko, hadamadiŋo, ali be jikiriŋ ɲiŋ motoolu mennu kaŋ, ali be jikiriŋ ɲiŋ étage mennu kaŋ, ali be jikiriŋ ɲiŋ wuli 10 mennu kaŋ, wuli 20 mennu kaŋ. Ali example taa Mamour Jobe la baŋ, ali. Mamour Jobe, ali, ali mu Ala ye neema niŋ kafari ke a ye. Sir Dawda Jawara, ali, a la koridaa le, a maŋ a tu a kooma. A ye a la koridaa tu a kooma le. Bari atelu banku diŋo mennu ye a loŋ ko ali be bulariŋ, ali ka tara corruption, ali be bulariŋ mansakundaa nooma, ka mansakundaa defend, a be banku diŋolu toora la, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu de. I ye banku wo banku je, i ye seetaanoo je banku wo banku to, banku diŋolu le ye a create i faŋ kaŋ. Ɲiŋ Libya ɲolu mennu ye ali ɲaa bee la teŋ, hadamadiŋolu la jaamewo buka faa ɲilu ti, subaa, salifanaa, lansari, i la jaamewolu ka faa le tep, i be Ala batoo kaŋ, i be Kuraanoolu karaŋ na. Bari bii ite la bankoo juubee meŋ masiiboolu be jee. Ali kana tuluŋ fuwaaroolu la, fuwaaroo, hadamadiŋo mu Ala la marchandise le ti. Wo le ye a tinna Ala biriŋ a ye hadamadiŋo daŋ, n ka ɲiŋ fo ali ye ne waati wo waati. Hadamadiŋo, kana jutu hadamadiŋo na. Hadamadiŋo maŋ ke jutuŋ na feŋ ti. Ala maŋ jutu hadamadiŋo na. Wo le ye a tinna a ye hadamadiŋo daa, a ko malaayikoolu ye ko, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ŋa hadamadiŋo cika, ŋa a responsibility ti, ŋa a ke alifaa le ti wo bankoo kaŋ. Hadamadiŋo bee le be wo alifaayaa kono. Ite le be i faŋ bondi la jee. Woto kana jutu wo hadamadiŋo na. Wo Ala kiliŋ ko i ye ko, wa faddalnahu ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Ŋa hadamadiŋo ne fisamantiyandi n na daafeŋo bee ti. Wo Ala kiliŋ wo le loota a ko i ye ko, a ko, biriŋ a ye hadamadiŋo dadaa, a pareeta. Ala ye saŋo dadaa, a kaawaata a ma. Ala ye bankoo dadaa, a kaawaata a ma. Bari a ka a fo ali ye ne, wa khalaqa samawati wal arda bi ghayri amadin. Ŋa saŋo niŋ bankoo dadaa le, n maŋ baramaa duŋ i koto. Ala kaawaata wo bee la, a ka a la kaawa kuwolu fo ali ye. Ala ka a fo ali ye, ŋa tiloo bondi tiliboo la, ŋa a jindi tilijiyo la. Wo bee mu a la kaawa kuwolu le ti. Bari Ala proud ta meŋ na, Ala loota a ye a faŋ jayi meŋ na, wo mu hadamadiŋo le ti. A la daafeŋo bee, a ye feŋo bee daa. A maŋ feŋ fo ɲiŋ doolu ma. A ka kaawa i ma le, a ka i la waroo ɲitandi hadamadiŋolu la. Bari a loota daameŋ to, a ka a fo n ye ko, fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. A ko, wallahi, tentoo be nte Mansa Tallaa ye. Jayiroo be nte Mansa Tallaa ye. Nte Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko nte le mu daarilaalu bee to daarilaa kendoo ti. Biriŋ a ye hadamadiŋo dadaa le, a ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Wo le ye a tinna i ka hadamadiŋo je, we have millions of cells functioning in our body. And each of these cells, niŋ kiliŋ affect ta jee to, it is going to affect the whole body. I ka masiŋo doolu je le, niŋ i la jooraŋ kiliŋ tiɲaata, hani saayiŋ i si manage noo le. Bari hadamadiŋo, niŋ i kuŋo le ye i dimi, i ka a muta i baloo bee le ye i dimi. Niŋ i ɲaa le ye i dimi, i ka a muta i baloo bee le mu. I baloo daa wo daa. After cells olu le be i la jaatoo kono, moo moo understand noo. Wo le ye a tinna kuuraŋo doo be jee a ka laa hadamadiŋo kaŋ. Tubaaboolu niŋ i la ɲiŋ masiŋolu bee buka a je noo. Hani niŋ i ye a je fanaŋ i te kuu ke noo la jee. Because of muŋ ne mu, ate Mansa Tallaa, a ye a ɲitandi ntelu hadamadiŋolu la le ko, he is the greatest. He is the greatest. Ate le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala, meŋ semboo warata. Bari a niŋ a la wo semboo waroo bee, a ye feŋo bee dadaa, bari a ye meŋ fisayandi wo daafeŋolu ti, wo le mu hadamadiŋo ti. Ite ko i ka tuluŋ wo hadamadiŋo la. I ko hadamadiŋo la hakkoo te a bulu. I ko hadamadiŋo le toora, ko semboo be ite le bulu. I ɲinata ko semboo te i bulu. Luŋ be naa i be monto monto la faani koyoo le kono. A te tambi la yaadi 10 i ye taa jindi miŋ to, i la koridaa labaŋo to. Wo koridaa labaŋo meŋ ye a loŋ ko, i be a compromise kaŋ, i la duniyaa étage olu la. Wo koridaa labaŋo meŋ ye a loŋ ko i be a compromise kaŋ duniyaa motoolu la. Wo koridaa labaŋo meŋ ye a loŋ ko i be a compromise kaŋ duniyaa feŋo ne la. Ala ko i ko القبر هو في الدار لكل بني آدم. Kaburoo le mu hadamadiŋo bee la koridaa ti. I sonta wo, wassalam. I mu president ti wo, i be laa la wo bankoo le to. I mu dictator ti wo, i be laa la wo bankoo le to. I mu mune ti wo, i be laa la wo bankoo le to. Kaatu mansalu le naata, janniŋ atelu be naa, wolu le bii. Nabilayi Suleyman, Ala ye mansayaa meŋ dii a la, a te a dii la moo la feŋ na ɲiŋ duniyaa kono koteke. Bari a maŋ a faŋ warandi, a maŋ tuluŋ hadamadiŋo la. So ite maŋ hani ke feŋ ti, niŋ a maŋ ke Gambia la ɲiŋ population o meŋ ye a loŋ a maŋ hani moo doo la saatewo sii, ite ka i faŋ konko wo sisi. Moolu be marariŋ population la 200 million la. Wolu maŋ i sisoo konko, atelu be marariŋ feŋ na fo moo 2 million. Ali be haraamoo domo la ko muŋ feŋ. Aduŋ Ala ko ali ye, إنما يأكلون في بطونهم نارا. Ali be feŋ wo feŋ ke kaŋ ali konoo kono, feŋ te niŋ a maŋ ke jahannaba dimbaa, ali be wo le soro kaŋ ali konoo kono. Atelu justice system, moolu la koridaalu ye i suuɲaa, i hayina, i maariilu hayina yandaa kaŋ, i be duŋ na State House, i be funti la. Moolu la koridaalu, moolu ye i taa ye i nakari a kaŋ, i tara kese wuleŋo, i hayina i be yaayi kaŋ Gambia kono. Taamalaa jolu le be Europe, mennu ye a loŋ ko suutoo niŋ tiloo, i be wuli la subaa juunoo, i be taa dookuwolu la, pour que i la dimbaayaalu balundi. I la kodoo meŋ ye a soto i tara kese wuleŋo la, moolu be Gambia kono, i siita wo kodoolu kaŋ, i hayina yaayi kaŋ i siŋ fuloolu la. Kiitoo bii saama, sinindiŋ ne mu, ali taa teŋ ne mu, fuwaaroolu be i la kodoo bondi kaŋ pour i ye justice deserve. I maŋ a ke noo. Bari atelu moo justice ministry moo kuruŋ ne, ali ye a moyi ali te faa la. Ali be a loŋ na ko Ala le mu, هو بأحكم الحاكمين. Ate Mansa Talla, ate le mu kiitilaalu bee to kiiti tilindiŋo ti. I be i faŋ dofu dofundi la ɲiŋ duniyaa kono. I maŋ tara i faŋ dofu dofundi kaŋ feŋ kaŋ, ka moolu please. Ala duŋ ko ali ye, فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ali kana silaŋ moo ɲaa. President niŋ i la semboo, ali kana silaŋ i ɲaa. I niŋ i la naafuloo, ali kana silaŋ i ɲaa. Niŋ ali keta liimaaniyaa moolu ti, ali silaŋ nte Ala Taala ɲaa. Woto niŋ i silata Ala ɲaa, i be justice serve la moolu teema le, mennu ye a deserve. What is marijuana? Huh? Ko ɲaamu kuloo ye wo le je jee. Within 1 week, because UDP le involve ta jee. You want to please President Barrow. Ali naata fati fati, ali ye wo kiitoo kuntu. Bari moolu niyo tuta wo bankoo kaŋ, i maŋ justice soto noo hani siniŋ. Muŋ ne important hadamadiŋo la life ti ɲiŋ duniyaa kono? Niŋ hadamadiŋo ye a ɲitandi ite la ko i ye ko, ومن قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. Moo wo moo ye hadamadiŋ kiliŋ faa, niŋ i ye wo faa, niŋ i diyaa a kaŋ, a ka munta le ko you kill the entire society. So mennu ye moolu niyo faa, niŋ i diyaa a kaŋ, Ala la niyo moolu ye a faa, niŋ i diyaa a kaŋ, i be taama kaŋ bankoo kaŋ, i maŋ justice soto, i ye meŋ la moolu faa. Bari moo meŋ ye a loŋ ko i ye marijuana kese saba le muta a bulu, i maŋ a je i ye wo la kiitoo ke just to please the president. Wo bankoo moolu ka i faŋ kili misilimoolu la. Hani saayiŋ moolu be looriŋ wo mansa le nooma. Mansa meŋ ye a loŋ ko a ka moolu le nakari, a ka fuwaaroolu le nakari, a be baluu kaŋ fuwaaroolu le la. Wo fuwaaroolu le ka a joo. Ate ka meŋ domo, fuwaaroo ɲiŋ le ka a dii a la. A ka meŋ miŋ, wo fuwaaroolu le ka a dii a la. Wo instead a ye ntelu jayi, a ye n tentu, a ye n na right defend. Bari wo kana sisoo konkoŋ ntelu ɲaa la. Ko ate le taa mu wo bankoo ti, ate le taa mu semboo ti. Ala ko ali le ko لا حول ولا قوة إلا بالله. Sembe te moo bulu, noori te joŋ ye, sembe te joŋ ye, niŋ a maŋ ke ate Ala subhanahu wa ta'ala. You are all corrupt. The Gambia is a nation of corrupt nation. Gambia is a nation of injustice. Anduŋ ɲiŋ moolu ye i faŋ kili misilimoolu le la. Ite ko i mu misilimoo ti. I be taa jaamewo to, i be taa jakoolu bo la, i be sunkaroo suŋ na, i be faniyaa faasaa kaŋ. Anduŋ Ala ko ali ne ko, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Saloo ka moo fatandi kuu kuruŋ niŋ kuu jawoolu le ma. Bari ntelu be sali kaŋ, a maŋ n fatandi alifaa nenoolu ma. N be sali kaŋ, a maŋ n fatandi kuu kuruŋ kewolu ma. N be sali kaŋ, n be suŋ kaŋ, a maŋ n fatandi suuɲaaroolu ma. Fiqhoo ye a fo le de. Ali la kitaaboolu, i ko, لا يحل أن، ولا تأكلوا أموال الناس بغير طيب نفس. لا تأكلوا أموال الناس بغير طيب نفس. Ali kana moolu la naafuloo domo a maŋ ke i niyo la diyaa. Fo wo le te jurumariŋ Gambia kono? Fuwaaroolu niŋ wolu ye kemoo suuɲaa, i ye taa i ye i soroŋ. Mansakundaa moo mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu be laariŋ lepitaanoo to, i maŋ booroo soto. Wolu ka miliyoŋ suuɲaa, n ka buloo kosi i ye, n ko wolu le mu moo kendoolu ti. Wo bankoo be kayiroo soto la le. Ali te kayiroo soto la Gambia. Because fake le siyaata bankoo ɲiŋ kaŋ. Muslim fake. Niŋ i ye a fo i ko kaari fele moolu neŋ na, m be a fo la le. Ali be fake le bula la ali la life kono. Ali ye siloo nooma, Tenku Nene. Ali be fake le bula la ali la live kono. Ali ali faŋ ɲininkaa, ntelu mu misilimoolu le ti. Nayi. Ali ali faŋ ɲininkaa baŋ. Muŋ ne ye a tinna ntelu la bankoo is most ugliest country in the whole world? Gambia is one of the most ugliest country duniyaa bee kono. A ɲoŋ banku muluŋ jawoo, a ɲoŋ banku sayiŋ koomariŋo, a te duniyaa kono. Gambia bankoo. Muŋ ne ye wo noo? Ite ko i mu misilimoolu ti. Compare yourself to the Dubai. Fo Dubai wo misilime kiliŋolu le te jee? Check, look at their infrastructure. Go to the Saudi Arabia. Fo misilime kiliŋolu le ke jee? In fact, n ka taa diinoo karaŋ wolu to. Compare their infrastructure with Gambia. Go to the Egypt. Compare their infrastructure with Gambia. Go to the even Somalia, mennu ye a loŋ ko i be keloo la how many years? Compare their infrastructure. Compare the Gambia infrastructure with Rwanda, mennu ye a loŋ ko they just from the civil war in 1993. Gambia is not lack of the resources. Gambia is not lack of the human resources. Gambia is not lack of the anything. Gambia is lack of one thing, that is leadership and honesty in that country. Because we are all corrupt. Even though misilimeyaa ye corruptionoo bayi le. Bawo Ala ye a fo moolu ye Kuraanoo kono, لا تأكلوا أموال الناس بغير طيب نفس، إنما يأكلون في بطونهم نارا. Ali kana moolu la naafuloolu domo. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ali kana moolu la naafuloolu domo baatarayaa kono. Ali kana moolu la naafuloolu domo niidiyaa kono. Bari bii wo le te Gambia baŋ? I maŋ a je president na officeoo kono 150,000 dalasi, wo be domo kaŋ a day. Bari fuwaaroolu hayina struggle la puru i la monthly maani baakoo meŋ i be a saŋ na, i ka a saŋ 1,400 dalasi. The innocent citizen, mennu ka wo president domorindi, mennu ka wo president joo, mennu ka a la security joo, mennu ka a la domoroo joo, mennu ka a la naafuloo joo, wolu be struggle kaŋ i konkotoo, i diŋolu konkotoo kati la, i maŋ baluu soto. Bari wo president meŋ be siiriŋ wolu kunna, wolu le ka a je wo ka 150,000 domo tiloo kono. Moolu bee ɲaa be a la. Hani saayiŋ ko n ka wo mansa siifaalu le support. Haa? A halakoo m bee be duŋ na a kono le. Bawo Ala ye a fo ali ye ne. لم يجعل الله الشفاء فيما تحرم عليكم. Ala te ali taamanseeri la feŋo na, feŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a haraamuyandi hadamadiŋo ma, a ye a haraamuyandi ite misilimoo ma, ite be wo ke kaŋ, i ko i ye nafaa soto jee. I ka a fo moolu ye, i ye a loŋ Ala kiitita meŋ na. Haa? Moo ka doloo miŋ, a ka a fo Ala le kiitita a la. Moo ka sewo domo, a ka a fo Ala le kiitita a la. Ala ye sewo haraamuyandi, i ye sewo suboo domo. Tablet tiɲaata le, Nene. Ala ye i fatandi sewo ma, i ye sewo domo, i ko Ala kiitita a la. Haa? Ala ko i ko kana suuɲaaroo ke. Moo meŋ be suuɲaaroo ke kaŋ, wo le be atelu ɲaato. Ali ka a fo moolu ye ko Ala le ye a tambindi ɲaato. Ala si suŋo tambindi ali ɲaato? I ye a loŋ Ala, Nene, m be kaŋ fo ali kamma le. Taa sii. Ala subhanahu wa taala, wo te i fatandi la feŋo ma, Ala te a fo la moo ye ko ali kana suuɲaaroo ke. Moo be ma, a ye naa ɲaatonkoo dii ali la, wo be suuɲaaroo la, Ala be a fo la i bula suŋo nooma baŋ? Ite misilimoo, i faŋ ɲininkaa. A bee misilime naafikoo, niŋ i ye a bondi na society kono, i te feŋ tu la jee. Moolu ka tara kuriyaa la, i be a fo la ɲoo ye ko haa, i ye a loŋ Ala ye moo meŋ sindi, ali ŋa bula wo nooma. Muŋ ne ye a tinna i maŋ bula Ibuliisa nooma? Fo Ala le maŋ Ibuliisa daa? Haa? Bari Ibuliisa meŋ ye a loŋ ko bii i ka a fo laanatu, niŋ i ye a too fo doroŋ moolu ka a fo Ibuliisa laanatullahi alayhi. Ali mu Ala la dankoo be a ma. Nene, niŋ i ye ɲiŋ jani, m be kuu ke la i la. Haa, bii fele niŋ i ko Ibuliisa ye doroŋ, niŋ i ko Ibuliisa moo bee ka a fo laanatullahi alayhi. Ala la dankoo be a la. Because muŋ ne mu, Ala kuu kuruŋ kiliŋ, wo le ye Ala batoo bee tijaa. Wo Ibuliisa i buka bula wo nooma, fo Ala le maŋ a sindi jee? Bari president ka tara kuriyaa la, i ka a fo, Ala ye moo meŋ sindi moolu kunna, ali naa i taa. Ali naa i taa, ŋa a miira, alikiyaama loo luŋ. I ye a loŋ ko Ibuliisa be tambi la moolu la, a be a fo la i ko, فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Ali kana nte tooɲe, ali ali faŋ tooɲe, ali kana nte jalayi, ali ali faŋ jalayi. Alikiyaama loo luŋ, ntelu la mansaalu fanaŋ be karoo le fo la n ɲe. Bawo n ka a loŋ ne ko i mu suŋolu le ti, n ka a loŋ ne ko i mu moo kuruŋ le ti. Hani saayiŋ n ka a fo ɲoo ye ko ali ŋa bula i nooma, Ala ko ŋa bula i nooma. Haa? Ala ye feŋolu taa, a ye i fatandi meŋ ma. Ala ko suuɲaaroo maŋ beteyaa, moo meŋ be wo ke kaŋ. Ala ko faniyaa foo maŋ beteyaa, moolu ka wo ke. Ala ko laahidi tiɲaa maŋ beteyaa, moolu ka wo ke. Hani saayiŋ ali ka a fo wo moo kiliŋo mennu ka wo ke, ali ka a fo n ɲe ko ali bula wolu nooma, kaatu Ala le ye i ke jee. Ee Gambia. Bari m be i kuŋ kaŋ. Kulu kaŋ sumuna, a be labaŋ na i faŋo ne kaŋ. Niŋ i ko kiliŋ, haa, UDP nkoolu le mu. Bari UDP, nte wo de n na haaju te jee. UDP gaɲeeta, sumaa fuu. UDP maŋ gaɲe, sumaa fuu. M bee la bankoo le mu. Nte be diyaamu kaŋ UDP because ŋa a loŋ ne ko wo alifaalu maŋ ke moo kuruŋ ti, wo alifaalu maŋ ke bankoo jawoo ti. Ŋa a loŋ ne ko niŋ i naata, Gambia diŋo bee be a deserve la, m ɲanta meŋ deserve la. Nene, tenkuŋ baŋ. So i ye a je le, niŋ i ko ite be bula la President Barrow nooma because i ye UDP le koŋ. Wo buka hani nte niyo kuyaa. N niŋ i bee le denta wo bankoo la. Wo bankoo, n niŋ i bee le denta a la. Niŋ a tiɲaata, a maŋ tiɲaa n dammaa ye. Haa. Anyway, m be daŋ na jaŋ ne, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Diyaamoo le mu, a maŋ diyaa, niŋ n dunta meŋ na doroŋ, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe. M maŋ a wuli wo kamma ka moo neŋ, diyaamoo le mu, a maŋ diyaa, soko, you know, media diyaamoo le mu. A maŋ diyaa. So, niŋ n dunta meŋ kasi la, walla ŋa kuma fo jaŋ doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a keta kuma jawu ti moo ye, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, bari m maŋ a wuli wo kamma. M be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali n na ali baadiŋ maa le mu, Essa Jawla.